Amadoro yaritsashe maesha, se dua riombeao yaparise wo uhuru, uda utsiyo wahale, leka zingilo lahahe, yarumise Komori. Washiliza watukufu wa radio RTMC, randzi ho Komori, washiliza watukufu wa radio ACMC, randzi hunu Farantsa, saa 12 na dakika 30, saa ya 2 na dakika 30, randzi ho Komori. Ngarimbushiraoni barnamaji ndjema ya kheri wontsi wa Komori kamili, randzi mlio iho Komori, randzi walio hunu Farantsa, walio harumwa ze ntsanantsa zahe dunia kamili, wanazioni hususwan wadungao e radio, ikao wahana rahaba yo handza wadunge e radio harumwa mipango mbali na mbali makatano, apvo ridjihundrao harumwa hawa ya siasa ivumiao harumwa entsi yahatru iho Komori. Usiku wa leo unu harumwa e radio yahanyu RTMC ne radio ACMC, rilahiki Mohamed Zain Mohamed Mohsin, ikao usiku wa leo nguwandzo yadje yarongoze wala fief yahahe ikao ngedjihundrao harumwa le bavu la Mahame na Mbwanku, hususwan owa Komori kamili. Mohamed Zain ikao ngarimdjuo ukaya nde député wa mwando yavotewa harumwa le bavu le djera la Mahame na Mbwanku, ikao ndiye yakahonesa unafasia wa voti harumwa le bavu la Mahame na Mbwanku. Apvo nge ngawe ikao ndo yetsenga usiku wa leo. Yo rahaba au yimpasa wakati ya manda unu ridjihundrao harumwa voti ya makandida wasawalo harumwa janibu ya makandida 70 harumwa yentsi, randzi ye magouverneur, randzi ye makamu rais, randzi ye marais. Apvo nge haondrweshwa ba usiku wa leo harumwa e radio ACMC, ezile randa zinu wizo, nyi mdjoka udunga e radio ACMC ne radio RTMC harumwa ndzia za Facebook, harumwa ndzia za radio iho Komori. Apvo nge e makatano, ngaridjo mnika mrongoo harumwa wakati ikao, harumwa muda mshashi pvanu ikao ngurongozo wa Komori, naye haudjihundru pvanu ndena délégation indji kabisa, sha ngamfikiri hama le funvu ilo lo lahahe, ye ngudjo dundisa e barnamaji makatano. Mohamed Zain, assalamu alaikum, ngauna mrongoo. Marahaba mendji. Eza handani ngamumbesheloni marahaba nyinyi mashababi, ikao ndo mwarenga ye azma ya hunilalika oharumwa zindrongoo zinu. Ndrongoo ikao ndjaka uzidiriki, sha hama wakati mshashi munonesa ukaya, pvanu ngasina nafasi ya uka pvadzima, sisi wandru rilo pvanu no walo Komori, djumwa mahadithi ya haina ndrongoo pvokao, ngizo na faida usoni mwa ubinadamu, ngizo na faida usoni mwa omkayo hatru, apvo nge leo, unu usiku ikao lazima nike harumwa furaha. Kwezi watukufu, wadzadze, wababa, wadjomba, mashababi, wandzani wangu, jimla yahe Ngazidja, jimla yahe Hamahame, jimla yaho mdji wa Mbeni. Owandru na wavumbuwao wontsi pia, ngamfikiri ukaya he mida nafanya, pvo naroha, pvo harumwa entsi nazaliwa, ntsina mndru mdzima nalawa namba ujubi, hau mba upeu ya uka kapvatsi mndru utsi mwandzani wangu osoni mwe emafunvu yayo yontsi. Apvo nge hwangu dju, yo uka wo uzade, pvo nakatsi nikiwa enafasi inu leo, nimdjueni habari, ho muda mwindji ikao karitsudjulana habari, karitsuonana, ama ngamfikiri ukaya zinu pia. Inu taratibu ya uka Mnyezi Mungu ya ufanya izo yandzao, isa yandzao, ze roho zahatru ngazikurubianao, apvo nge hotsengeleziziwa nafasi hama nda inu ni wana hatru, ikao Mnyezi Mungu ngudjo wanika baraka ya watimizize ze azma zahao, wanike shabaha shinu, ngamwambioni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam. Leo, unu usiku ikao, ohangu dju, no hanyu dju, uka usiku wa urehemlwa. Hauka unu usiku ikao omdjulano habari iyo hatru dju kiislamu, iri lazimu. Sha ho shinda kihatru, ndo ko si karishindi. Apvo nge leo pvwe nafasi inu ya parihana, tsi ono maslaha, tsi ono uka zo ndrongoo nyi tukufu, ya humkurubiani, nimdjueni habari, odjumwa izo ikao ndo zilio, ze hawa ilio harumwa entsi wakati unu, e hawa ilio harumwa le bavu o wakati unu, e hawa ilio harumwa mdji wa Mbeni o wakati unu. Eka tsiamba inamna iyo ndo ukaya ngaridjulanao mdzima ha mdzima, ngamdjuwao ze taratibu za kisiasa zahangu, ya ukaya mi tsi mndru mpatufu, hauka amweshelezi zoni ukaya wakili wahanyu na urumia hata na mwaswilishane harumwa indépendance, ndjaparo kana ndrongoo tsa zila za upva mwanadamu dingo au ni dungo wa ze mwanadamu, odjumwa zila dhwamana ikao ndo nakanizo. Apvo nge, sha ze ndrongoo izo rika uzifanya mimi nanyi, djumwa wandzani mdzima ha mdzima. Apvo nge leo, zadjiri zidjiri zindji, rangu maha mindji. Ikao ngamshukuriyo ya ukaya, masiwa, si udjulana, ngamina mabani hangu na wandzani wangu watso washashi, rarenga ze dhwamana izo. Ngapvo, Hamahame jimla, no mdji wa Mbeni ikao ndo wandriha omdzo uwo, ngamfikiri uka kwadjadjitsa, amma wendji wahao kwatsina moleo, sha Mnyezi Mungu ngudjo warehemu, na owakao ndo mwazishiya, Mnyezi Mungu ngudjo mrenda ni mke hama nda wao wapvira wao, mke wandru wendza mahaba, mke wandru wa udjandza, mke wandru wa ufikiri, haina zilo na faida, usoni mwe midji yahatru, usoni mwe le bavu lahatru, usoni mwe ze famiyi zahatru, hauka iyo nde taratibu ya mwanadamu ufanyo hazi. Apvo nge ni mwanadamu dhwamana hama ndami, ikao edhwamana iyo kedja ndjahundra madjitso itsoko yontsi nde kinyume. Izo ikao ndo nazienshi baada na roha. Zontsi pia ntsozifundishiliya harumwa Hamahame, tsizifundishiliya harumwa mdji wa Mbeni. Apvo efundi wangu harumwa likoli ndo mdji wa Mbeni. Mwanadamu yaonesiwa mahaba, yaonesiwa sheo, yaonesiwa ndrongoo ndjema. Zimfundisa ndrongoo ha roha, ye uzonesa owawo ikao nda hondana nao. Basi ngamdjuwao ukaya hata leo wanama nilo mi nao pvanu rilo pvanu, mi usana niwonese ze sura zahe Hamahame, ne ze sura zaho mdji wa Mbeni, ne ze sura zahe masiwa, harumwa wema. Apvo kapvatsi zabadiliha, apvo nge lazima leo ndje nimdjuweni habari, haukaya ngapvo hawa ya siasa ilo nkuu. Siasa ikao emasiwa kedja paro ihundra, haukaya, siasa yendesao hata pvaparihanihe candidature za wana 30, 70, oharumwa emasiwa, wandzao ena mndru yahundre dhwamana djumwa edaula, apvo ridja wakati wa udjulana habari, apvo nge tsika udja nimdjuweni habari, na amina twamauka ntsi mhara. Ntsi mhara, ntsi mshagavu, ka mi mdjuwani ze twabiya za kihatru. Mi udjuwa emalezi ya kisiasa ya kihatru. Si urongowa wakati, sha si utseha, eka ronana. Apvo nge apvo, iyo furaha nkuu, ngamweshelezi zoni ukaya, izo zontsi, iyo nde twabiya ya kisiasa, hauka siasa tsi nkodo. Siasa akili, siasa shabaha, siasa udjuwa izo mndru yandzao nizo atsohandza. Apvo nge ngamdjuo ukaya, nyinyi wandru radjulana, raenshi pvadzima, rafanya siasa, mi udjuwa ze taratibu za haina mdzima. Sha ekihatru kapvadja paroka umani tsaula wahusu yana siasa. Apvo nge kazidjadjoka leo, nde kinyume, apvo leo ngandzo ze ndrongoo zike ha namna ya udjisa na udjibiwa, iyo ndo ridjo waswili odjumwa ezo ikao ndo rizitsahao. Marahaba mendji, washilizi watukufu, wanu pvanu kaya ngasi pvanu usiku wa leo. Apvo nge emakati yanu baada ya onesa eshabaha ikao ndo sha mbeha usiku wa leo, hala malaliko na hala milaulio mida mindji ikao hahomo urongoza lila bavu wala Wakomori ikao wo mwandza kabisa. Harimwa emakandida 25 ndawo harimwa uhele waho rais, kwezi, Mohamed Zein, Mohamed Muhsin, efaliki usiku wa leo, efaliki usiku wa leo, rikahandza ridjuwe opvahanu ikao ndo pvahanu upvoso harimwa daraja hama nda zinu, wakati ikao kutsi ho mtsandzani, nawe mndru wabidi uke ho mtsandzani. Apvo nge, ngawona mndrongoo woshilizi wahushiliye holiho usiku wa leo, ngawona rahaba ya handza woshiliye ze fikira zaho no pvahanu ikao ndo wapvoso, haila falsafa ya kipolitiki, wiyenshi, randzi wakati ikao ndo rarenga uhuru, na raha redjarenga uhuru, opvahanu ikao ndo Wakomori, efaliko wabidi ukao ndo wabidi wende, pvatsina ukaya warandzwa nvuu, pvatsina ukaya washangaziwa, pvatsina ukaya watsunguwa nayi. Marahaba mendji, suala iyo, ikao yo tsi suala nyangu. Haukaya, omwando wahe djawabu yahangu ne hadisi ikao ndo wanuzisa, tsihuonesa ukaya he jimla yahe le bavu lahe Hamahame, he jimla yahe le bavu yaho mdji wa Mbeni, he jimla yahe Wangazidja, ikao si udjulana mdzima ha mdzima. Haukaya ntsi yahatru yo tsi nkuu. Sha wala yo kena wandru wendji. Sha yo na mahaba mendji. Hauka kihatru sena mndru ye hwandza mwananya. Hwandza mwananya, no tsi hwandza mwananya, ha ndrongoo tsa zila itsondo tsoka weyi mwanama ha roho. Apvo nge leo djawabu ikao ndo, esuala ikao ndo unikao, yo tsi suala nyangu. Owakati ikao ngapvo makandida 25. Owakati ikao oharumwa makandida 25 ngamfikiri uka oharumwa Hamahame ngapvo wararu hau wane. Apvo izo yo tsi djawabu nyangu ekibinadamu, ha wandru ikao ngwaenshiyo harumwa mahaba na uwandzani. Sha ika iwaswili pvahanu hama ndapvo, ikao ngamdjuo ukaya o wanadamu waenshiyo harumwa Hamahame, o wanadamu waenshiyo harumwa mdji wa Mbeni, o wanadamu waenshiyo harumwa lesiwa la Ngazidja. Ena mndru ya ushinda hadjirambuza. Sha ye urambuwa opvanu e maslaha ne faida yahe ntsi idjo parihaniha zaidi raha na pvahanu pvandru wadji. Apvo nge, oharumwa haudungiya udjumwa e taratibu yahangu iyo, ngamhuoneso ukaya, eka mwanadamu hende harumwa isoloir, habaliya bulletin 25 au 30, ngena ndzima ya huirenga iyo nde imtsongezao yake pvala hafanya ndrongoo zahahe. Apvo nge mimi, eka ngotsoandza udjuwe namna ikao nge tsika, nge sirikali yahe daula ya Komori, waka wanikubaliya mimi, ani immigré, Mkomori wenshi pvondze, tsihundru ukubalishifu uka mi mndru wa udjo uvoti hama nde ze kabila zindrwadjina rienshiyo harumwa entsi ya Farantsa sisi nao. Ikao ngwavotiyo, haina saba lo suala harumwa ze ntsi zahao. Badi Mkomori waye shende mndru tsu vote, oharumwa Europe inu, odjumwa ze nyitsunguzi zahe maraisi. Basi mimi, ngamdjo subuti niwambiye uka, ngamdjo mvote Mohamed Ali Soilihi, ikao, eza handani, weyi candidat ikao, ngamumdjuo ndrondrondro. Homdjuwa ndrondrondro tsuka mi ndo lala mi naye, au mi ndo la mi naye, au mi ndo ka mi naye, au sha ngamdjuo ukaya weyi mwanadamu kaweza handani, enamna namdjuwa. Enamna mdzadze hahe, na mbaba hahe, na mdjomba hahe, wanonesaye. Tsimdjuwa ha namna ikao, tsende ukaya wakati naka député wahahe, basi e bourse ya handani ya 1969, yaka usome ya Farantsa, mi nde naivote, hauka mi nde naka député wahahe à l'Assemblée territoriale des Comores, ho wakati uwo, yo bourse d'État, apvo ndjazifanya ha mahaba, sha tsizifanya, ndjazifanya ukaya ye surwa yahahe, ye Mbeni, au ye Mhamahame, au djapvoko walo Mhamahame, hanambia ukaya mbaba hahe uhao Mwadja, ngono, mbaba yahahe uhao Ntsudjini, ngono, apvo ndjazifanya he namna iyo. Sha tsizifanya uka hastahiki, haukaya, tsika udjuwa ukaya, ye mnaidjana, shababi, ya mwendza akili, raka udjuwa ukaya, ye soma ngapvadjo uka faida. Apvo, tsisa tsirambuwa rangu wakati uwo ukaya, yeye mnaidjana ikao haka ustahiki ya wandru wamsaidio wakati uwo. Izo ndizo rafanya, mimi, ne mwanama almarhumu Alhaji Muhammad Taki bin Abdul Karim, ka Mungu ngudjo mrehemu, hauka rika pvadzima, ze ndrongoo izo zontsi pia hozifanya. Apvo rizifanya ha akili, sha rizifanya he le dzina lahe Hamahame, hauka si nde raka mawakili wahe Hamahame, si nde raka mawakili waho mdji wa Mbeni, apvo eni rafanya, rifanya hasibabu ndo wandru wao. Apvo nge leo, Eka leo hadja hawaswili pvahanu, baada izo yafanya zontsi, hauka baada izo, ngamdjuo ukaya yende yarenga ye madaraka ya udjumwa izo ikao ndo rarantsi o wakati raka uroha. Harendeha député, harendeha mndru mhuu wa sirikali. Izo ze ndziya izo piya rizipviri, mimi na almarhumu, nge rika uroha. Apvo nge apvo, eka leo, tsimwambiyani ukaya, o utsunguzi, na ukeha uwandzani, na ukeha ha mahaba, na ukeha ha ufikiri ndro djumwa e faida générale yahe daula. Hauka pvanu ngasina daula, ne daula, si nde raitunga. Rami ranyi maraiya, haukaya na mweshele uka nyi nde mwanamba uka ngarandzo indépendance. Apvo eka rizifanya, rifanya ili ze faida zahe daula zundrihe. Apvo leo, mndru hama nduwo, eka hatsungulishiha eza handani, amfikiri ukaya ye nde ulo afudhali, o djumwa, o 25, kabla ya mndru mndrwadji. Hauka apvo hari yapvo ngamdjuo ndo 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 beshe ngami mndru wa dingoni o masiwani, sha ngamdjuo uka apvo hari yapvo ngapvo wandru wesa wapvira raone izo ikao ndo wafanya. Apvo nge ngaridjulanao e twabiya hatru, ngaridjuao izo sise na mdzima yafanya. Imela djali ko wapiha, amtsoyesheleya, fakadhalika izo wafanya, eka ngawe dhwamana wa daula. Apvo kwezi, eka ena mndru mwendza fikira, ena mndru mwendza mahaba, ena mndru mwendza muruwa na sheo, oharumwa lesiwa la Ngazidja, odjumwa emasiwa, odjumwa eHamahame, osoni mwa mdji wa Mbeni, atsunguwa Mohamed Ali Soilihi, amfikiri ukaya, e daula kayina udjitsa, hauka eza handani, we mndru ikao hafanya hazi rangu emaha iyo na leo, nge djumwa urumishiha, odjumwa ze taratibu za kidaula, ngudjuo, ngaridjuao ka e daula yangamiya. Sha yangamiziwa, kayidja djangamiza, yangamiziwa ni wandru. Ikao labda wazifanya hau wazifanya uka kwapvendza. Sha e daula kayitsi ngandzo itungwa, ngandzo iredjeziwa. Apvo nge yeye ye mdzima, e matwabibu walio harumwa le bavu linu wakati unu. Apvo kayiri, eka mndru kwende yaone dukutera, yende yaone dukutera udjuo owade ulo nuwo, ba ndo yatsodjo taabiha hotsaha lidalao. Sha eka mndru kwende yatsahe dukutera, ikao ngudjo kahenda yatsahe diagnostic, yapvitse mwaha uya utsorenga damu na hutunda, nge yadje yadjuwe le dalo la uhandzishiya, wakati ngodjo pvira mwindji. Apvo nge amfikiri ukaya, e udjuo wade nge kayiri, raha ne udjo kahenda ya utsahe. Apvo iyo ndrazi nadjo mtekelezizani, sha holiho mi ntsina ka uvote, apvo isho, ilo shawiri nimnikaoni. Nyinyi wandzani wangu, nyinyi wanduzangu, nyinyi maraiya ikao mniamini, mniamini, mniamini. Apvo nge leo ntsudjuwe namna nadjo mwambiani namna itso ndiyo ya uka amumdjoni habari. Sha ngamfikiri uka e maslaha ngayona e udjuo zila ikao ndo zangamiza yentsi, zandzo dalao, zandzo mwana yasome, zandzo madji wandru wanwe, zandzo utajiri wandru wake matajiri, zandzo mwenje wandru waunihe, ze taratibu izo zontsi pia. Ngamfikiri ukaya, mndru uwo namwambiani ye mndru wa ushinda yarambuwe. Na e mabadiliho, eka rizamba he namna iyo, sisi wandru wa humsaidia, e mabadiliho yadje, ho wakati ikao ndo myalindao. Hauka karina udjuwa hamba izo, rirudi rike dingoni, rike karibu nizo, ili pvahundri ha ndrazi, ngamfikiri ukaya, iyo nde djawabu nilo nayo ba le suala wanuzisa, ndo ukaya Mohamed Ali Soilihi, ye mdzima, ye matwabibu ikao ndo nionao ka ngiyo maslaha, o wakati unu rilo nuwo, haula mdjulihano yadjulwao, hema haikao ndo yafanya hazi, oharumwa ze dhwamana zinu. Kwezi, Mohamed Zein, député mzamani, raisi wahe parti RPC, randzi ndo usiku wa djana, rashanshi harimwa ze réseaux sociaux, yoka ngadjo kukanda sinawe, harimwa e radio inu, riparisa message zindji zalawa harimwa ze réseaux sociaux ya ukaya Mohamed Zein ngudjo rambie dje maudu harimwa ze radio zinu mbili, wakati kao rikana fikira uka ngarimlinda we yadje ki candidat. Leo usa honesa wala wa Komori uka ngo soutenir Mohamed Ali Soilihi. Suala la pvili tsena, Mohamed Ali Soilihi, imbuda imremao harimwa wala wandru ikao ngwao contre naye au kwatsi ndaye, ngwaoneso uka Mohamed Ali Soilihi haenshi zama zindji za yezi, leo ngutsaha yake raisi. Ngondo ambe wa Komori hindrini wakati kao haenshi harimwa zama zindji za yezi. E candidature Mohamed Ali Soilihi, ni makalima yao, nguyaniko tafsiri hindrini harimwa mndru hama ndoyi, ni makandida walio 25 walio harimwa zehele, leo hena usiku watsingwa wombwa parti, makandida wendji walio indépendant. Tafsiri hindrini unikao wa Komori harimwa suala hama ndalinu, kwezi mtukufu. Marahaba mendji, e suala hili, ngarimdjuo kaya leo ka lazimu ke tsidjihudumu ndrondrondro, ili ndje nonese shabaha shahangu ne mahaba hangu, osoni mwe ntsi razaliwa. Sha ngamdjuo kaya hamfikiri hama tsihonesa apvo ndrondrondro ya ukaya utsunguzi wa leo, unu utsunguzi makhsusu. Mohamed Ali Soilihi, e maana nahambiya ukaya e maslaha ngayo pvamwedja naye, ndo ukaya owandru ikao ndo walo makandida leo, tsiwambiya uka ngapvo wahisa rao na ze taratibu zao. Ikao, hapvo yaka ngasi pvondze, sisi wandru ikao ngaridjuwao izo ikao ndo zidjiriyo harimwa ulemwengu, ne zilio hondani, pvadjiri zindji narikeradhi. Eka rendo handza rambe ukaya, hena mndru ulo harumwa daho, au ulo harumwa hazi, nge yapvo, ha maha mindji, katsina ruhusa yo ufanya ndrongoo, apvo kapvatsi mndru djo kaya. Haukaya, ngapvo wendji hakuu baada rizambao, wahisa wafanya hazi, waka ma président de la République, wadjonesa, wafasiri izo ikao ndo wakahandza wafasirishe. He ho hwandza hao, sha kwadjafasirisha he namna entsi yakahwandza, hauka ngapvo wahenda hata wahuzu ele citoyenneté yahe ntsi, namna ikao izo kazidjaparo djiri pvahanu. Izo kazidjiri pvahanu, labda Komori uyotsi. Na karitsudjuwe fasiri ya mwanadamu huza uraiya, apvo pvo kapvabaki hindri harumwa daula. Apvo narikubaliana mimi nanyi, ya ukaya, eka ye halatsu iremao mndru dja Mohamed Ali Soilihi, ndo ukaya nge uharumwa o urumishi unu, ngena muda mwindji, nge pvanu rangu inu maha 30. Iyo nde mana nimonesa unu uka labda apvo ende ulo ne maslaha. Haukaya kadjaparo ka président de la République, apvo ngeka leo haundjiliya izo ikao ndo wakati wamnika wontsi piya, na ndapvo wakati yandisa ze hazi za kidima, ne za kilozi, ne za izo piya, iyo ndo ustaarabu wahahe. Yawaswili, yadje yake vice-président. Apvo eka hatsanganya izo zontsi, zimrende président, apvo ye mabadiliho leo, karina ulinda ntsu mbili. Hauka hahisa, ngena haina ndrongoo ikao ndo ilazimu ibadilihe, nguyono pvahanu iliyo. Apvo ena mndru yahisa yarambuwa zangamizeni shangamia, apvo ngena le dalao. Apvo rangu leo, e mabadiliho leo, neze suluhu, ngandzo ike leo, andzo ridjisuluhishe sisi, maraiya. Rirambuwe, ridjuwe, sisi rilazimu rivoti. Ridjuwe ukaya, rangu maudu Mohamed Ali Soilihi remnika uaminifu, apvo ye mwana wa maha 5 ulo harumwa ye ndziya, pvo tasila leo, maudu ngwendo likoli ya sirikali. Likoli ikao ngerwao ze dhwamana za ki mwana yenda likoli, haini pvahanu odjumwa ye daula ya Komori. Apvo ilo funvu la handani. Apvo nge apvo, ntsina ukubali unambiye uka iyo halatsu, Baya nge pvanu inu, wenge mndru mdru hazi. Sha pvanu sisi, ohatru karidjamba ukaya rinikiwa nafasi yoka ritowe wandru waduhazi watsike hunu ulemenguni. Nde kinyume. Wandru waduhazi ndo walo na ndrazi. Wandru waduhazi ndo walo na zorambia. Apvo nge apvo, narike makini. Ba mimi ngamina mabani hangu, wahu wangu, wandzani wangu, rafanya hazi pvahanu pvadzima. Ikao ngarirambuwao, izo ikao ndo zadjiri. Ridjuwa ukaya yentsi kayidja djangamiza, yentsi yangamiziwa. Ngapvo wafanya ze coup d'État, ikao ze coup d'État izo pvamwedja neze halatu nkuu zangamiza yentsi. Sha leo, holiho wazifanya, kwadjambiwa uka zinu kazirendwa, holiho mwanadamu wa urenga dhwamana ya kidaula, harenge dhwamana, hende harenge citoyenneté yahe daula, hayuzu, hayinika pvapva wandru ikao karitsudjuwa mbani. Leo si rilo pvondze pvanu karitsungo wona wandru, webala passeport, wedja weronesa wamba mi pvanu mi Mkomori. Na sisi karitsudjuwa wanu mbani. Wanu wandru wala ndahu, ngwarongoza ulugha ritsohelewa. Sha wo ngwambo wa Komori. Ewo wafanya izo, ewo wandru waduhazi, wo tsi wandru waduhazi, wo watoto ndo wafanya izo. No, ngasi pvanu ngariziona, apvo nge yapvo kwezi. Na mweshelee ukaya, izo mwaenshi nyi mlo hondani zo tsi ntsashi. Baishe ze suala ngizo zindji. Sha ye mapano yaheze village touristique. Izo zontsi pia, masinamu ngadjao ngarionao. Ona, eze nyumba za mahatsa, ezitolwa, nedja iholewa mdjo undra pvanu nilale, pvapvo ne mana ntsohudja, ntsina mba nyumba, au ka ndja paro fanya ze sirikali yokana mba hindru. Apvo nge kale hidja leo hatru, upvondwa nyumba, nyumba katsaila na irantsa apvo ipvulwa, apvo uzade, iyo nuru, sheka kazidja pvulwa, ndo tswambiwa ka, apvo ngaridjo pvazi nyumba za nkatsa, ngaridjo fanya village touristique, ma touristes wado hudja. Oroha yapvo rende radjo mweweza undwa, djegalawa, apvo kapvatsi faida, kamkaradhi, pvapvo no wandru eka harumwa daula, wandru ndo shawiriana na urambulana. Apvo nge usiku leo, kaye raisi Mohamed Ali Soilihi, apvo usiku leo, ke mabadiliho mawu. Hauka ngudjuo, owade nilo nuwo, ngudjuo ka uhatru kapvatsi nyumba, ngudjuo ka mdzadze wangu katsina madji. Ngamwambioni wa mashababi mnishiliyao pvanu. Tsiparo wana na mwanama mdzima, harumwa ye assemblée, hasibabu ndo mwenje wa électricité, hauka pvo yana mba rirenge indépendance, tsimwamba uka, hayi, ewe wo hanyu ngapvo mwenje, mimi mdzadze wangu kudo unihadifu. Yapvo ngarirengo indépendance riye hentsi ndapvi. Hanambiya ukaya, ayi, izo ndizo unambiyao. Ngwandzo hanyu pvake mwenje, pvake, tsamba mwandzo hatru pvake mwenje, pvake goudron, nge pvadje indépendance. Apvo iyo ndrazi nimwambiyao ni bo mashababi. Basi, rizingarana heze twabiya izo. Hauka pvangu mi na uvu, ndjwandza, randzo wakati ula, mdzadze hangu hake hakana mwenje, hado uniha buto. Ono, sha hakana difu. Tsimwambiya ukaya, ohatru kapvatsi pare, wanashe wa uzaya, waheha mahame jimla, wangamiliya harumwa ndziya ya Ipvwani hwenda Mitsamihuli. Apvo nge apvo indépendance mimi, labda ilo tsi, kuna unambiya nelewe. Sha finalement, wakati kaondo raisi Ahmed Abdallah, Mngu namrehemu, yarenga miadi yaripara sisi mawakili wahe Nord, ndami na almarhum, yarambiya uka ngaridjo handisa ze ndrazi zahe goudron yahe Nord, rangu pvanu, e ma Turcs ngwadjo hudja, wadje wandise ze travaux. Uwo ndo wakati nandiso elewa, uwo ndo wakati nende naonana neze staff zahe Hamahame, nawambiya ukana mke radhi, rindjiye harumwa ze ndrazi zahe indépendance, ba ze ndrazi zahe ze pare, ne za lazimu yapvo, ngazidjo hudja. Ngamundjuwao mashababi, mundjuwa ukaya, ze likoli zahanyu msomeyao zila zontsi mi nde naziunda. Emba udéputé ya Mahamili na Kaniyo, basi kakamdjambiwa. Tsizifanya ha mahaba. Haina mdji wa Hamahame tsiuhantsi likoli. Haina pvanu pvalazimu pvake isima sha madji, tsiwaundu isima sha madji. Haina pvahanu pvalazimu nunde digue, tsifanya digue, ndami na almarhum Muhammad Taki Abdul Karim. Wo wakati kao, ka wakati mdziro, hauka ze budget raka urumia tsi za Komori. Apvo nge leo, eka Mnyezi Mngu ngufanye zahahe, yarinike ze nafasi, ritsanganya ze nia, rihimi ha usibuzi, rionese mahaba, djapvo kosi sisi kariyengana, djapvo kosi karidomana, djapvo kosi hwandzana. Sha, eni saba djo ka mndru mano na mndru, pvala ngapvo mndru yapviro dingoni, wandzo wamaniso walo, sha Hamahame kedomana, Hamahame ila ntsi nkuu, omdji wa Mbeni, ila paquebot, ila meli nkuu, ya upvahiza haina hindru shilo hunu ulemenguni. Apvo ngeni mndru tsudjuwa omdji wa Mbeni, na keradhi, yaone mwananya mwelezeo, yadjo ukaya, ula mdji wa upvahiza haina ndrongo ndjema. Ula mdji wa upvahiza haina ndrongo zilo na mahaba na maslaha, odjumwa ulemwengu unu. Yende izibali yata pvo bandarini. E bandari nde kapitali, e kapitali Moroni. Oka ila nde kapitali yahe daula. Sha ika yabala imeli. Mndru rimdjuwao, eka yabala imeli, Mohamed Ali Soilihi, basi emeli ngedjo waswili, ngamumnikoni miadi. Marahaba mendji, awo wala wa Komori kao wakana nyora rangu djana, waone message yaho ka ngodjo korongowa leo, wasawelewa, pvala pvanu ikao ndo wafaliki, na pvala pvanu ikao wandza udungane nao, honda harumwa ze voti razikabili zinu. Kwezi mtukufu Mohamed Zain, wakati kao ndo rakondjia harumwa ze voti, pvahimisiwa shama sha wandru mabani haho, au wanashe waho, au wahuu waho, ikao sho hambwa le 11 août, ikao shitrendelwa ni mze Bazi Silimu, wakaoneso ka ngebidi wafanye réforme, randzi wakati ikao rilo na maha 40 ya indépendance, na maha 15 ya tournante ya hezi siwa. Apvo nge suala hama nda linu, nguliniko tafsiri hindrini, uwo ndo wakati wabidi rikentsi rifikiri. Ye tournante yinu, ndo wakati wabidi rikentsi rifikiri. E maha 40 indépendance, wakahandza ze voti, imwahe daula ariaziye ze voti, wandru wakentsi harimwa mfikiri. Wakati uka, ndo wakati unu, au o wakati ukaya, o wakati ukaya, haukaya pvanu ngandzo rikubaliane. Rikubaliane ukaya, harimwa masiwa ya Komori, ikao yaka mane, sha pvaha ngayo matsanu. Notso ndo zamba, haukaya, o Wakomori walo pvondze pvanu, walo harimwa ze daula za Europe zinu, ngwao wendji raha no walo ndani, yo ngaridjuwao. Sha ha bahati mbi, raha kapvatsi mdzima, mwana, yafundisha immigration, yashinda yawaswili oharumwa ze dhwamana za usaidia pvake nafasi ya utsongeza wandru walo pvondze wavote. No waziharao ngamwelewa ze fikira zahao. Owaziharao ngarambuwao izo wazirao. Haukaya ngwarao wandru walo pvondze ya uka holiho ngo wendji raha no walo ndani, apvo ina ndrongo pvadjoka mndru nguzitsaho, ngandzo yandise pvanu ndze nge yaredjo ndani. Apvo izo nde za ndani. Apvo nge apvo, o wandru walo pvondze ngwadjoka ma victime. Ani, ngwadjoka na namna ikao kwa hama mndru utsina mbaba, utsina mdzadze, hata waparihanihe mndru ya warendrazi, ya ukaya wakubalishihe uka wo Wakomori pvao. Insha Allah, wakati wo ngaudjo hudja. Odjumwa suala wanuzisa yaheze shama sha he mwanama, mhuu wangu, Ali Bazi Silimu. Ambwese wakati ukaya, wakati nda unu. Sha ika kazidja tilwa harumwa ze tartibu za udunga e masulaha ya urengeza, apvo ndo ko yontsi na ushindani, hauka mi tsi hakimu, sha mi mndru wanuzisa suala. Apvo eka unuzisa suala, amdjuwa suala wa kisiasa. Ndeli iyo, apvo mimi tsika urambwa kwa wakati ndowu. Wakati ndowu, eka ulazimu, haukaya e tournante inu, inu ndaziarowa ni maraisi, ikao kwadjaka udjuwa ezo wafanyao. Nwenda zitsindeyi. Haukaya ekaya e minorité, ngandzo i gouverner majorité, yo tsi démocratie. Kapvadja paro ka démocratie djiyo. Apvo mtsidjishangaze e djawabu yahangu. Haukaya izo mwonao leo, ya ukaya lesiwa la Mwali, lesiwa la Mwali, ikao Enge tsika Mwali, ntsodjo zamba, au, en 2002 tsika Mwali, ni ze ndrongoo zinu wizo, tsizamba, tsifanya bundjilio Mwali, hele dzina lahe parti yahangu waivumbua pvanu. 6000 habitants, leo, nge gouverneo 800 000 habitants. Lazima ngapvo ndrongoo zitsokiri. Hauka eka majorité ngandzo yendesiwa ha ndrazi zahe minorité. Apvo yoka ndziro hakuu. Tsuka lazima wa Mwali wake makandida oharumwa haina élection, ili ngwadjo votewa, sha itsi kenda inu namna yafanyishiha, djuha nika yentsi. Tsodjuha wewe, pvangu nikentsi pvanu mbapvi, pvanu inu tsi démocratie, inu, unu mwishiliano. Apvo nge pvanu ika ulazimu, wakati unu. Ikeba, kabla heze dati zinu kazidjadja. Pvaparihani he ndrazi. Sha ika ulazimu ye ndrazi inu, ibaliwa ne madhwamana wahe daula. Ika ulazimu ye ndrazi inu, itsangwa ne parlement yahe daula. Hauka nge lazimu idunge ze ndzia za sharia zendesao yentsi. Eka ngapvafanywa bilan, ngandzo résolution ya handani yahe Chambre des députés. Madéputés waifanye, wairemete au gouvernement. Gouvernement ehazi yahawo application. Ngapvafanywa bilan, ngandzo ridjuwe eza kiri neza tsukiri. Apvo ngamfikiri ukaya ze ndrongoo zikana nafasi nkuu, hauka djo tsongezeke démocratie, ihundre point d'appui, ihundre funvu kuu, pvanu pva usijisimbishia, ili kena surwawa. Sha pvanu leo, ritsodunga ila ikao ndo zakaya. Na zinu zifanyishiha. Mimi wami hele dzina lahe parti yahangu. Mi nde mndru nasubuti namba ukaya, e tournante inu, inu sumu idjo yangamizao, haina shilio neni shidjoka. Wanadamu warenga ze résolution zahangu na wende wabuwe ze archive wazisome. Pvatsike mndru udjo na accuser, udjo amba uka karidjaziona, ba tsika udjibilwa, tsidjibilwa mabangweni, ni wandru wendza akili, wendza murwa, waka udjuwe zo waka hwamba, nda pvanu rawaswili pvanu. Yaani, ke tournante ngayidjana marunde? Waka uonesa ukaya tournante ngayidjo kana marunde. Ye wewe ketsina marunde? Ketsina marunde hata. Ketsina. Ok, minorité, minorité, pvo rambo démocratie, apvo mfasiri la dzina la démocratie, wanambia lo. Ni sa minorité yandzo i gouverner majorité pvo tsoka désordre. Sha eka pvaparihani hauka we raisi Mwali, ratsanganyiha ramtsunguwa. Pvatsina pendelea, pvatsina namna tsa inu sha hatsungulwa ha ndzia zahe démocratie. Apvo lazima ina mndru ikao ngena akili, ngufikiri ndrondrondro, nguono ka apvo démocratie isisimizi raha na namna endwa djina. Sha pvanu leo, ngo amhutafadhwali unonese, unambiye mwandzani wangu. E démocratie pvanu ritsodunga ila ikao ndo zatungwa, apvo tsodjuha nikentsi pvangu. Apvo mimi, heli yahaho nene heli yahangu ndiyo, apvo ngotsoka président kaeza habari ndi. Apvo yo tsi démocratie. Apvo labda pvadjo parihani ha maraisi, wendza akili, wendza shabaha raha ne zidjiriyo, sha imana zidjiriyo, ndapvo yaka, mi ngamdjo pvanu ka mi Mndzuwani, nike raisi hele dzina la Ndzuwani. Ngamdjo pvanu ka mi Mmwali, nge ndja ka mi Mmwali, ndjadjo ka candidat pvanu. Apvo leo, Ngazidja, ye kutsuona izo mwaronesa, kamdjarambia uka ngapvo candidat Mndzuwani yaka handza yake wakati unu. Ehe, ye mwambadje, mwamba uka kana udjuwa, hauka ye Mndzuwani. Na apvo iyo hatwari, iyo hatwari harumwa yentsi, eka fikira iyo idungiye kende heli iyo, apvo Mngu ngudjo rihafadhwi, sha lazima rike harumwa udjitahadharisha, prudence, rike ma prudent, pvatsidjoka mwanadamu hatrébucher, ba emirongo yaho wanadamu eka ngepvira nao, pvona ikao yo kedju kubaliana. Apvo nge apvo, Mngu ngudjodjali. Sawa, haupvenu fwe sharia shilio harumwa entsi makati yanu kutsu shafiki. Ndjashiwafiki mimi. Shandisao ze voti. Ah, ndjashiwafiki mimi. Marahaba mendji. Mohamed Zain, walanga ula watsudjibu. Maha 40, kapvatsi faida, rangu rarenge indépendance, wandru wa siasa ngwazambao, owendji wahawo walo mabangweni. Kweli, ndrabo? Ah, pvahundri ya faida. Ukaya eza handani rirenge indépendance, montsi. Yo nde handani, na sisi wandru raka madhwamana, karidjarenga indépendance ha mahaba yaheze roho zahatru. Sha rirenge indépendance baada mwishiliano, baada ze ndrazi zahe maraiya ikao rowaka pvondze, rowaka ondani, waka uri onesazo. Pvatsu sisi raka mawakili, rika usana, ridunge ze ndziya za ikao ndo zitrasewao ne maraiya wahatru oharumwa entsi. Apvo nge, e faida, ngapvo faida za kaulazimu kezi undriha, hauka eza handani leo Komori ngiyo harumwa le tengwe laheze nation, baishe ukaya ezi undrihao ngizo kazitsuba mbeya eza lazimu zikaye. Leo Komori ifanyishiha hama daula ikao e faida hayo ndo tsokana ndo hazi wa sirikali, ri ndo wafanyisa hazi re walipva. Aswilani, ngandzao ribadili. Ngandzao wanadamu warambuwe ukaya, haini raiya ye mwinyi daula. Pvatsike mwinyi daula na utsi mwinyi. Apvo nge apvo hokaya, e daula inu ni yaho wandru haza sirikali, mimi ye taratibu iyo ngenishangazao. Apvo ndjodjiviwa. Eka o wandru ikao ndo warengao ze dhwamana zinu, wafikiri ndrongoo e namna ya uwanyisa ze faida zahe ntsi. Hauka haina raiya ngena nafasi ya hundra haki yahe ntsi. Unuzisa suala tsaila ya husiana ne parti hangu. Le RPC, le Rassemblement. Le Rassemblement des Comores, ila parti kao tsifanya randzi 1998. Ikao tsipvwangao, sha tsiono hama ze ndrongoo zaliso hwenda haukaya iza handani, ze ndzazi ndungu, ne mabwade, no unayi, na mimi mndru ukao mina famille. Mi mndru ukao mina murwa. Amfikiri uka ika mi tsi nde wa handani, na rambiyo na tawa oharumwa entsi, mi nde wa pvili, nadja Europe. Tsidja hasibabu tsikana dhwamana ya udja ndje nlele wana hangu. Nionese ukaya mwanadamu eka ngena dhwamana ye huitimizi. Basi leo ngamsubuti nihwambiye ukaya ndjadjitsa hizo nafanya, sha ngamkozo, haku, haku. Wakati rende hamndrwa dingoni, omasiwani, wandru wendji wesha tsivumbulwa, ngwadjuzisa uka yele djindru lelo uwo mndru indrini, na apvo pvanu rilo pvanu, ngamdjuo ukaya e namna niensho mimi nanyi, haina za parihani ha pvanu, za husiana ne maesha ya kimkomori, pvanu riliyo, za husiana no usilamu, pvanu riliyo, ya husiana no mtsanganyifu wahatru wahe société ya kifarantsa, ngamfikiri uka tsi kamdzima, e ma artisans ikao ndo wakurubisha o ukomori ne dini o usoni mwe daula ya Farantsa. Apvo mimi ngamdjifaharisho, sha ngamkozo, hauka nga o walo uhatru, labda ndjoshinda niwafanye ndjema zindji, raha na izo. Apvo nge apvo hoka nikena parti, tsika uhantsi ukaya parti ila, ngaidjo usaidia heze fikira, he programmation ridjo fanya, ili eza handani, mi hwandza ndrongoo za msomo, tsimwambiyani uka, hama hame kamili, kapvatsi mdji utso likoli, iyo nde hazi nafanya. Uka mi hwandza mwana asome. Apvo nge apvo muhambiyo uka wana hangu piya mabachelier, izo za handani. Apvo, bismillah, mashallah, iyo ya mahaba nakandza nionese modèle. Apvo wanaho wanama piya, nadungana na uradja pvanu, wana ngwasomao ndrongoo. Iyo nde mana pvanu, leo mashababi mlo pvanu tsa zinu mfanyao ka, ngaridjo djo kantsi, rikena radio ya Mbeni, Mdru redo rongozo walo Mbeni. Inde undo ustaarabu hanyu pvo mwasoma. Apvo nge apvo inu furaha nkuu, inu udjisa, inu ndrongo ndjema apvo zinu za parihaniha. Apvo amfikiri ukaya kati fanya parti, e parti hangu, leo ngiyo pvamwedja neze parti ikao nge lazimu zingariye e mouvance ne coordination yaheze parti ikao ngazi soutenir Mohamed Ali Soilihi. Apvo tsisa, tsisinye e communiqué, Mohamed Ali Soilihi nge okura, ndjaka na c'est pas la peine hauka nido mpara, nimwambiye, hauka wandru walo Mbeni, wendji ngapvo waidjuwao, apvo nge apvo iyo hazi ndzima ya uonesa uaminifu ya ukaya ze parti, ngamdjuo, owalo Mbeni uka haina mndru lo Komori leo, e mbinga ne beramu yalo nayo, ndo utowe beramu yahe parti. Mi tsitrende tsidjitekeleza mimi, kabla he parti yahangu. Sha holiho iyo parti ikao, yo hama ndeze parti, lazima idjiraliye oharumwa e coordination nationale, ikao ngaisaidiyao omwendo wa Mohamed Ali Soilihi. Na mimi ngamwendjezo odjumwa ze hadisi zahatru zinu, mashababi wa baraka, wendza imani, mwanipara, odjumwa ze ndrongo zinu. Ngamrongozo wanduzangu, ho muo jimla. Hauka ndjaparo fanya mba unafiki, wahambia mndru ndrongo ya ukaya, namfikiri ndro, namtsunguwe ndro, hauka ngarandzao yentsi ibadilihe. Ngarandzao mabadiliho yatsike ya mwahani no djumwa mwahani. Ngandzo mabadiliho yaparihanihe leo na maudu. Ngarandzao Mohamed Ali Soilihi ngamwambiyo ya ukaya. Ngandzo rangu pvanu. Izo ikao ndo wafundishiya odjumwa le dima lahe Komori. Pvatsulwa ndrovi pvondze, na Komori wodjo ulima ndrovi. Pvatsulwa muhogo pvondze, pvatsulwa mfi, zilao Dar es Salaam zedja, zidje zidjezulizwa wa Komori. Na hala leo, wewe iyo ndeze hazi wasoma. Raha redjarenga suala sale la djapvanu ikao yo, ngaridjo nika mwananyasi Ahmada yaluzise, Ahmada Madi Hassani yaluzise, sha rikandza ridjuwe parti yo mbishiha randzi 98. Rangu pvala hata na leo, ngedja ndjia harimwa nye tsaguzi za voti. Wakati ikao rikana ze voti za Ndzuwani za kuhantsi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ne madepite yadunga yapvo, nane magouverneur yadunga ya, marais ya zisiwa. Ridja wakati ikao rikao voti 2010, e rais wahe le siwa, rakuka harimwa primaire, harimwa le siwa la Ndzuwani, nane muhafidhu wakati uwo, leo 2016, nde parti randzi 98, idjiliye na candidat, uhendo harimwa uchaguzi wa rais. Zabari ndrini djana, watsundjia, leo undjiao. Tafsiri hindrini, marahaba mendji, ngamudjibu, sha eshele ya ndrongoo ndro tsi la lo prison, hasibabu tsamba demokrasi. Apvo ngamwonawe namna he maraisi wa Komori. Ngapvo maraisi ikao, eka kwatsina za udjibu, wo mashababi, na mdjitahadhari, ba ngapvo maraisi ikao, eka huzise mwanadamu ka epvanu edhwamana ho itekelezadje, basi edjawabu yaho ya udjibu wo, ye hutra prison. Apvo izo ndizo nafanyiwa, amzambo, ya ukaya, en 2002, tsi présenter candidature yahangu. Basi namna ikao itaabisha wakaya apvo, wafanye ze coup d'État, wakauzunguha nizo, waono ukaya, apvo mi mndru namba demokrasi, apvo mi mndru hatwari, harumwa daula. Apvo endrazi ya parihaniha, eza handani, ndo usaboter candidature yahangu. Nambilwa ukaya, ari mimi mndru na libérer Komori à l'indépendance, apvo mi tsidjuka candidat harumwa vote, montsi, apvo ngamwona ukaya, eka entsi nge gouverner wao, ni wandru hama nda wao, apvo kapvatsi shidjo parihana. Na ngapvo walimu, hauka nyinyi, pvanu rilo pvanu leo, nyi wandru mwasoma. Sha mimi yaka hundjibu, uwo mndru yafanya coup d'État. Apvo mndru yafanya coup d'État kadjaka na ndrazi tsondo tsoka, bunduki, ila nde ndrazi yakaniyo. Hanirenge handa hanipvwa sheo, hanifungu, hanitoma manani, haonesa uka, mi tsi mndru mwendza akili, na apvo mi nde namtowa oharumwa urumwa wa kifarantsa. Apvo nge apvo namuone ukaya. Enge tsi ndo kazana yapvo, esha djo djiri ndri, pvadjoka nkodo za mabavu. Zadjoka, hauka emaraiya wahangu, ikao ndo wanike dhwamana, enge tsi ndo watsengeleya niwaonese zadjiri zila, wadjoka ndrongo, sha tsirumia udhwamana, tsionesa ukaya, kayiri nibese, nilatse sheo shahangu, nitrilwa prison, hasibabu tsamba demokrasi, raha na ukaya, nifanye appel, neshelezeze, nionese uka, mi mdzima, e 35 wamba oui à la liberté des Comores. Apvo nge apvo namwone ukaya, ngapvo mswiba, ukaya, entsi, ngandzo idjerewa, ni wandru ikao kwatsu rambwa tezo wazandzao. Sha wayi hantsi ukaya, e coup d'État nde maswilaha yahe ntsi. Apvo nge apvo, waondala wandru ikao, wafanya ze stage, osoni mwe ma mercenaires, endrazi ya undriha, ndo huwa mndru, ndo utomwa mndru manani, apvo lazima zike heli iyo, e parti yahangu, ikao, wo wandru watukufu, wo wandru wadjuwa, wezo wandzao, wo wandru ikao, wadungule soyo, la uonesa ukaya, hayina ntsi ngandzo pvakaye organisation za sabuzi, za urengeza, za dialogue. Kwadjadjo djuwa wahime, wadjitekeleze djumwa taratibu za uchuguzi. O wakati ikao, e statut wiyo, e statut juridique yendesao Komori leo, mi ngamwiharayo. Ukaya, e constitution ya tournante, pour moi, c'est un poison. E mndru ya rédiger constitution ila, ngamsubutu nizambe, tsimrencontre pvanu nilio pvanu Farantsa. Tsimkabili, hauka mimi mwanadamu wa droit, mimi administrateur wahe fonction publique ya kifarantsa. Apvo ngapvo mdjozo na mbao. Tsimwambia, tsimwambia uka we mndru hatwari. Haukaya hwende uhadaya wandru ikao uwalisa sumu. Hwende urédiger constitution ika wandru. Pvahanu pia uka sha mwanadamu eka handziha hindru, andzishwa ye usoma. Apvo mkamdjasoma maono ka pvala tsandziha nayi, ntsu ntsudjuwa. Sha tsi, e mndru wo tsimwono, tsimwonesa, eze hatwari ikao, ndo zilo harumwa constitution ila. Apvo nge apvo, lazima ni udjibu zo nihwambie uka, e constitution ila hata ridjoka ubadi hata Mohamed Ali Soilihi hadjoka uwaswili. Ridje ribadili hata e constitution. Apvo, uwo ndo wakati riulindao. Apvo, ngapvo zindji. Ngasina fonction publique, kasina statut. Karitsudjuwa mwanadamu yeka uha grade yafanyadje. Ngasina armée, ketsina statut. Ngarifanya voti kapvatsi code. Sha ndo tsorenga e code pénal ya Farantsa rekopia. Na ngono, apvo izo pia, yao nde mabadiliho riyalindao, na Mohamed Ali Soilihi, hauka ye mndru mustaarabu, ye mndru yasoma, ikao ngudjuo ze cadre za hunu ulemenguni, yadje yatsanganyihe nanyi mashababi, leo ngasina confiance, hauka leo ngaridjuao ukaya, nyinyi, wana hatru, wadjuhu wahatru, msomao, apvo ze ndrongoo izo pia ngamzidjuao. Apvo, insha Allahu Taala, ngamina twamao ukaya. Bahi sheka rifu leo na maudu. She Komori ngedjo ka harumwa wema, hauka omkoho hanyu, no mwenshi hanyu wa Europe, ili msome, nano walo ndani. E Komori ngedjo uralwa ni wandru wadjuwa wezo wazandzao, kwa kaina uka namna tsa inu ikao, ndrazi coup d'État, ndrazi huza eni shitso huziwa, ndrazi uhadalana. Apvo, insha Allahu Taala, ngamina uaminifu ya uka izo nde zidjo udjiri, ka Mngu apvendze. Naam, assalamu alaikum. Baada risari kahuleza wakati wahe indépendance, ka mengoni wandru wakao na indépendance ya Komori. Kawo le swala ndele yinu. Epvanu ye coup d'État yafanywa na Ali Soilihi, parce que apvasa wandru wendji ngwashukuriao Ali Soilihi, izo yafanya zontsi pia. Ye coup d'État ya Ali Soilihi, ila ketsi mengoni mwe échec yahe Komori. Le swala la pvili nda yinu. Ndo upande wahe diplomatie ya Komori. entre ye Farantsa, ne ze daula za Arabu, ne ntsi pia. Kawa pvasa ye dunia isendjia harumwa miharibati. Rono juzi, ila zadjiri Arabie Saoudite, Komori, warenge décision, wazia Iran, ukaona me ambassade nende zayo. Ngawafikiri ukaya ye diplomasi ikao Mohamed Ali Soilihi hefanya ngudjo harumwa marengo yontsi pia. Ngudjo shinda yarubalie marunde ikao, ngudjo shinda ya rassembler ye relations zidjo kaya harumwa Farantsa, ne daula kamili, ya ze daula kamili za dunia. Marahaba mendji, apvo ngamfikiri ukaya djawabu yahangu tsi inu. Haukaya, suala ya handani ngamhambio ukaya haina ndrongoo zadjiri baina ya Komori na ze relations zahayo na baadhwi za daula za pvondze. Mimi mwanadamu ikao mi udjua pvahanu nikaza uzenga uzahangu. Apvo ntsina udjo uhukumu ye décision ikao ndo yarengwa ne daula ya Komori. Udjumwa omtsambaliano, omtsambazo wa ndzani baina yahe Komori ne Iran. Iyo, ala kulli hali, eina mwanadamu hama ndanyi, hama ndami, lazima yadjuzise eo pvahanu zinu zaroshea, hata zidje ziwaswili harumwa déclaration za rupture ya relation diplomatique. Ila dhwamana ikao, karina udjua u hiwaswili, sha ika riyamba ridjuzisa. Ketoso wali ngapvo usiku, wandru walo ne dhwamana, eka tsi leo maudu, ngwadjo urambia, opvahanu ikao ndo zahenda hata zawaswili, hata pvaparihanihe décision hama nda zila. Zila, eka raiya karina ushinda rizidjuwe. Sha ho zidjuwa ndo uka, eba zila zandisa pvahanu, zikahusiza pvahanu, azami ngamina uaminifu ya ukaya e décision wiyo, yo tsi nyangu. Apvo ngeka yo tsi nyangu, omlawano, omtwalakiano, baina yahe Komori ne Iran. Apvo ngapvo zitsongezao. Sha ho shinda rizirambuwe, ho shinda ridjuwe ezila ndapvi zene ndapvi, ngapvo e secret d'État. E secret d'État ngayiribaliliyao mwango, ntsina ushinda ni udjibu. Sha ngamdjuo ukaya, eka ziwaswili pvala, apvo e raisi dhwamana wahe, uka ngamdjuao ukaya e diplomasia ya daula, ila domaine réservé ya raisi, ne daula, ne ministère des Affaires étrangères. E décision nkuu, iyo raisi nde urengo. Apvo ngeka raisi Mkomori harenge décision hama nda ila, apvo labda, apvo e madji yakaya waswili oharumwa apvo nkomo dju, kadjakana pvo upvira, apvo hafanya zila. Iyo nde namna ndjo hamba mimi. Baishe uka yeye, ngudjo hamba namna ndrwadjina eka ngwandzo. Apvo, izo zindrwadjina. Sha mimi, ho shinda nindjiye harumwa le funvu ilo hata niwaswili apvo. Iyo domaine ikao ntsina ushinda niswarifu. Kwezi, kwezi ile suala la pvili, ile suala la pvili, sha pvala rihana plateau mbili, nga plateau ilo Komori, ngwandzo warenge mbapvi ye antenne, hama suala, duwahe radio rangu yo ngwarumao ma telefoni ya mapesa, kerero wanike antenne. Mdzani djibule. Tsilo ngalidjao randzi. Mwanama Ibn Muhammad ngodjo renga antenne, rangu yo RTMC. RTMC, randzi Komori. Undrao ukaya ngapvo za janibu, Hamadu washangiriao Fahami, Hamadu washangiriao Bibi Mwanaisha, Hamadu washangiriao Salim Saadi. Wandru wao wakati ikao ndo wakahudja, Hamadu washangiriao Ashrafi, wadungana na délégation yo pvanda mwana, apvo yakahusamba lo yapvo kaya, nyi diaspora kamtsuvoti. Sha owandru wawo waka hudja wabaliya ujumbe pvanda mwana, ili wadje wafanye kampani pvanu. Eba Mohamed Zaini, ukaya uke Farantsa ufanye kampani, uka wandru wavoti Mohamed Ali Swalihi. Ye kutsiono kange nyangu haku haku yu, yo, badala ya uka udje pvanu, udjo ndjiya harumwa ize media, harumwa imitingi, ufanye kampani. Ode, eba. Ngose masuala usahu ya rambushiya omtsanganyo waho na Mamadu, waho na Mamadu, watsina ye janibu ya siasa UPDC, yarendelee harumwa ye masuala. Kwezi, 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 ngapvo suala ya handani ikao, nga intene ya lazima nidjibu. Suala nde namna mwa poser suala odjumwa coup d'État yahe le 3 août. Amfikiri Hamada nde yayi poser. Hauzisa ekaya coup d'État yahe le 3 août ngiyo pvamwedja au kayitsi pvamwedja, mweze mbwade ikao ndo zilawe Komori. Ntsudjuwa suala iyo, namna ikao ndo idjitekelezao, sha mimi ngamdjo mwambiyani ndrongo ndzima, mdjo muzisani suala ndzima. Haukaya pvanu ngasi coup d'État ila ndrazi ya ufanya ili towe zilio pvadje zitsiyo, pvadje zindrwadji. Coup d'État ifanyiwa le 3 août. Ye indépendance irengwa le 6 juillet. Apvo nyinyi wenyi, pvatsina unuzisa suala. Hapvo yaka nyinyi wanadamu wendza akili, wanadamu wendza fikira, wanadamu ikao ngamtwaliyo ina zilio zontsi piya. Keta so warike mshindi mrambuwa ukaya ye coup d'État yahe le 3 août, ula ndo uwade mhuu mhuu, ikao ngaula Ukomori hata leo. Hauka hindri ngamdjo fasiri djawabu yahangu mimi. Hauka leo tsi ndo handani nuzisiwa we suala iyo, na mimi tsidjibu, hauonesa ukaya leo mwanadamu hadja harumwa daho, ngena ndrongo yazitsahao au ngena ndrongo yazifanyao, hadja handjiyo dahoni, ngutsaho mndru yamane naye, au ngutsaho mndru ye yamrohe hitswa. Ngapvo mwana yazalwa leo ntsu araru, nge uharumwa e berceau. Eyo masulaha, o wakati mwanadamu mwendza akili, udjuwe zo atsahao, udjuwe zo afanyao, yola wo hahe, yadje harumwa mahala ya wandru wandru wadjina, yadje yatsahe mndru yamane naye, au yadje yatsahe mndru yafanye ndrongo ye naye. Yadje yahundre uka katsina mndru yadjodjo umana naye, itse nde mna bébé yazalwa ulo harumwa she tanda sho maternité, yazalwa lo ntsu araru. Apvo kwezi, mi tsina akili raha nanyi, wala mi tsina irumbi raha nanyi. Sha ala kulli hal, ila feti ya ukaya na utrendo, uko fidiya yaheni zadjiri odahoni hunu, au zilazimu zidjiri odahoni hunu, nde mna mwana rimlindao, yadja balighi yake mndru, yadja afanye ndrongo, apvo ngapvo ndrongo pvokao ngazishangazao mwanadamu. Haukaya apvo, iyo nde ilambwao couper les choses à la racine. Ani, iyo nde twamaa nde yakautolwa. Apvo pvatsidjoka twamaa. Apvo e mwana haralwa hitswa o maternité. Coup d'État iranganyeni zadunga yapvo. Apvo mi ntsina djawabu ya humnikani. Nyi nde mdjuwao eka urwa hitswa. Eka zo ndrongo yo montsi, eka urwa inosa hitswa. Zo ndrazi, apvo nyi nde mdjo udjudje sha tsi ndami. Wamba ukaya ile ika uwana na wandru, sha tsi wandru. Haukaya e indépendance irende. E indépendance yarengwa le 6 juillet, yafanywa référendum, yakubaliwa ne ze instances internationales, nge yaka proclamewa, ya proclamewa harumwa ndziya za légalité, e manendi, ngapvo ndrongo zadjiri. Labda ngapvo mafunvu na nkarwa zaka ulazimu zinikwa wandru. wadjuwa urwa emidjo kazidjatolwa, apvo narangamize twamaya hele daho, basi iyo, wanu wandru wado hazi wanu, wanu ngwadjo ufa maudu, apvo kapvatsi twamaa. Ngamfikiri uka iyo nde djawabu yahangu, odjumwa le suala ilo. Masuala ya Komori. E masuala ya Komori, ikao yahusu, yanihusu mimi. Eza handani ndo ukaya ze alliance zahangu na Mohamed Ali Soilihi zahe parti yahangu, izo inconditionnel. Hauka mi citoyen, e parti yahangu, yo parti démocrate, si karidju négocier alliance au union ya uka pvadzima, hau randrazi, le daho lahatru razaliwa, pvake mikataba ya mabwanyizo na faida tsa zila zodorenga. Eka pvadja faida, odjumwa e mabadiliho. Eka pvadja faida, eka Mohamed Ali Soilihi aeluwa, ngena liberté ya urumia akili yahangu, ya urumia akili yahe parti yahangu, ya urumia owandru walo harumwa e parti yahangu, hauka wao ma citoyen, wao maraiya libre, ikao ngwaona nafasi ya ufanya hazi djumwa ze ndrazi za ulela e Komori, pvatsina mikataba ya parti. Parti kadofanya mikataba yena daula ha ndrazi za mabwanyiso. Zila kazirendwa. Uwanyisa e mabwanyiso yaheze faida zahe daula, zila, raisi wahe ntsi, ndayena owandru ikao ndo yadjinikao, ndo owazitsunguwao. She twabiya yahe mabwanyiso, yaho msinyano ye mikataba, no mtsashiano, isho ndjo uhundra, nisho ntsodjo uhundra. Ila kiafriki. Ila kiafriki. Na mimi ngami Europe, tsimwambiyani ukaya, katsi wasuli ngami Europe, hapvo tsifundisha zindji, tsina udjo ruda dingoni, nende narenge zilo Afriki, ndo zunguha nizo. Hapvo tsiwambiya, hauka mi nde président wahe parti, tsiwambiya, tsiwaeleza ukaya, eka ngarishilianao, eka ngarisupporteo, eka ngarifanyao convention sina Mohamed Ali Soilihi, ya hwanyisa, ya udjuwe sho ridjo hundra, ni sho ritsodjo hundra, mi ngamtahadhari. Haukaya, iyo tsi nde heli naelewa. Sheikh Mohamed Ali Soilihi, haono uka oharumwa e parti RPC, ngapvo wanadamu wadjuwao izo ikao ndo zilazimu ziundre faida oharumwa yentsi. O maraiya, hama nde maraiya, hama ndanyi, nganyina droit, sha ze taratibu zahe mikataba, zahe parti fulani, uka parti kume na ngapvi, parti mengo mingapvi, ngazifanyao djau, ngazinikao ola, iyo tsi pvamwedja ne RPC, ka ila c'est un parti moderne. Iyo ndi yakutsongeza, utso harumwa urudhwa haze parti ka ngazishangira. Ndeheli iyo, ndeheli iyo. Tsikubali ukaya, eka Mohamed Ali Soilihi ngena ndrazi, eka havotiwa, ngena ndrazi, ngutsaho ndrazi, ngutsaho wandru wahe parti yahangu ndrazi, apvo nge libre. Djapvo ko Ikililou Dhoinine, ila en 80 combien? 98? 2008, hadja pvanu, Farantsa pvanu. Mi nde namrecevoir, na haka vice-président wahe daula. Haka vice-président. Ntsina udjuwa hambe sha hatsongeza yadja yantsaha. Sha hadja hantsaha, hantsaha ndrongoo, tsimrenge, tsibaki naye, rizamba, ritsaha izo ikao ndo yaka uzitsaha, hata hantsaha uka ngandzo andjiye oharumwa e parti yahangu. Tsimkubaliya ukaya ngudjo djuwa henda ya adhérer oharumwa e RPC, sha nde section ya Mwali. Ndjadjikubusa djau nimrenge, tsimbeha Mwali. Danieli na bwana Omari, walo ne section ya Mwali, tsimbeha iho, ili yende adhérer iho. Eka ha adhérer, yende udjuo. Eka kadja adhérer, yende udjuo. Ama hawaswili président, wala izo nahamba mi naye. Baada ye marengo namrenga. Ndjamfanya mkataba namuzise nge yapvo. Au namuzise ka haparo dunge masihu, hanruma mndru djizo yafanyao wandru wandru hadji, yadje ntsahe yanongone, ntsu zandza ze ndrongoo izo. Izo nizandza mwandzo ye daula, yende djeze daula. Mwandzo ye akili yahahe, ya irumilie daula pvwalo dhwamana. Sha eka endrazi ndo ka parti ranyise, ranyise, ye parti hangu yo kadjundjia oharumwa ze ndrongoo. Apvo nge apvo ngamfanyo appel ya haina mndru ulo harumwa parti, wandzo parti ya moderne, wandzo parti libérale, wandzo parti yalo libre heze état de pensée yahayo. Apvo nandjie harumwa RPR, harumwa RPC. Ba apvo ze ndrazi zahe zihundriha, haukaya ngudjosoma, ngudjofundishia, ngudjoelewa, ngudjodjoka, uka harumwa parti, izo tsi ndrazi za mabwanyi, izo no donika, orwaliwa pvo masihu, apvo ngodjonika dja, apvo ngununike dja, no, ntsuandza. E parti yangu kayina undjiye kandeheliyo. Sha eka hairumia, hata wandru walo harumwa e parti, haukaona akili, haukaona compétence, apvo omwango nguo usobulwa. Apvo nge apvo nde mana e liste yahatru, le dzina lahatru, litso figure. Sha eka ngali figure o djumwa ya action, ndizo rifanyao, ya, o wakati unu. Apvo, zatru ndizo, hauka ngarifanyao Komori, sha karitsufanya Mohamed Ali Soilihi, ngarandzo Komori ivuke. Apvo na rasuli apvo. Apvo nge inu pivot, Mohamed Ali Soilihi yadja appuyer, maudu, eka ngutsaho. Ompira undjie. Ompira undjie harumwa le but. Mohamed Zaini, ye paro ngudjenda fanya hazi, iba henda ngena, ngo choisir poste udjohandza unikiwa kahuparwa, au kahuparwa ngodjohenda. Eka tsiparwa nake polisi ngamdjohenda, aka, amina maha 30, tsifanya hazi harumwa e cabinet ya ministre de l'Intérieur Paris. Ngodjoka, tsifanya hazi harumwa e cabinet ya François Mitterrand. Apvo nge compétence yani waswilisha harumwa ze ndrongoo izo. Fikiri ukaya utosha Komori, eka ngiyo na problème. Sha ntsina choix ya ndrongoo nizitsahao mahususu. Ngamdjuao ukaya, eka mwanadamu ulo Farantsa, wana hangu, mwandzani wangu mlo pvanu. Eka mwanadamu ulo Farantsa, hende hata hawaswili makamu, ya uka président de la République hampara, hende harenge Légion d'honneur hamkaza, hamwamba uka muniko yo ba ustahiki, apvo, o djumwa apvo mndru katsaha yende, ba apvo yo aibu nde uparao. Apvo nge mimi, leo ngami titulaire wahe Légion d'honneur ya Farantsa, tsinikiwayo oharumwa e Salon Bleu de l'Élysée. Namkeradhi wana hangu, ngamwandzo nihuwe djumwa apvo, niwaswili harumwa ndrini tsena. Ono, leo ngami retraité wahe fonction publique ya kifarantsa en tant qu'administrateur. Ntsudjuwa apvo, ya ngami cadre ndzima oharumwa e sirikali ya fonction publique, na Chirac na Toubon. Apvo ngamwandzo nihundre ndrongoo hindri ni baada apvo wandzani wangu, itsondoka narihime à travers yahe occasion yinu, rirwawe e Komori, ha hutrendeza Mohamed Ali Soilihi, rione zile ikao ndo ramsomesa heze bourse zahatru. Yariloyiye, ritsende rilo Samfi, yariloyiye, ritsende rilo Sandrovi, Dar es Salaam. Yaraunishiye ba izo ndizo rizandzao. Wakati maudu, maudu. E mabadiliho ngayo maudu bo wa Komori. Namkentsi, mimi nanyi, ngaridjo humrwawa Mohamed Ali Soilihi, ne mabadiliho, kana ulindanga, entsi ngedjo ubadiliha, hauka wana ngwadjo usoma, ngaridjo hula, e lapitali lazima iredjeyi, hauka e daula ndiyo. Eka tsi ndizo, apvo narilahana sinaye, rangu pvanu, ba sisi kana umba nafasi. Hauka, sha ngamuamini uka ye mwanadamu mwendza murwa, ye na mahaba, ye na sheo. Apvo nge holiho, ye mndru weheliyo, apvo ngaridjo wafikiana, nezo fanya ngaridjo zifanya eka Mngu apvendza. Ilera na dakika 30 ndizo tasararumia, apvo wakati ukaza kifu mpango hatru nguo karibu, sha ngaridjo renga suala lilo dzima lilo pvondze, ngedje rihatimisha ompango ha masuala mayili rilo nayo pvanu, ya uswaribiana wawe binafsi. Wo waripara ngarihushiliyao, le dzina lahaho no pvahanu uliyo. Mtukufu waripara ngarihushiliyao. Ngarihushiliyao wakati ngo isao. Utsishiliya, utsishile radio, arishile mkala baraka. D'accord, donc, ambe ye mndru wa dhwamana. Mwambe le dzina la. Inga wenda hu, ambe dzina lahaho ni ho uliyo mkala baraka rantsi. Mndru ulo harumwa ye pouvoir, yatsina 17 ans, ngono yatsishindo fanya ndrongo, ye baraka ukundiliya, ngono. Aboubacar, ngami Paris. Na mwendelee. Donc, ye mndru ulo 17 ans pouvoir, yatsishindo fanya ndrongo, yelewe, yatsojo shinda ya changer ye ntsi ya Komori. Ngono. Ngono. Ye pvala ka ufundishiliya, ye pvala ka l'école ka usoma, leo hasa somo, leo ngudjo, ngono, ngudjo changer ye ntsi. Ilo ndele suala. Marahaba mendji. Tadji undo shiya ndo le suala ngodjo. Yaani le suala yakandza usele ukaya, ye mndru ikao ngena maha 17, ye harumwa pouvoir, ye pvala hakafundishiya, halafu ngono suka ele o, nde apvo adjo shinda fanya ndrongo yo kwa Komori mnuko aminifu wahe usukani wahe masiwa. Mohamed Ali Swali. Mohamed Ali Swali. Ngafikiri ukaya mana ramba ukaya, haono zindji, hafundisha zindji, ndapvo yalo yapvo. Nge kadjaka apvo djawami, apvo hatsodjo amba ka eze ndrongo katsuzidjuwa. Kadjaparo ka président de la République. Owalo yapvo, baadhwi yahao wendji, ngamfikiri ukaya kwezi huishiya, enamna naonesa ze sura zahao. Wandru ikao waka ma président de la République, ikao ha ndziya za voti, na wakaya ha ndziya za coup d'État. Apvo, ena mndru haono, enamna ikao ndo yadiriki, yawaswili, yaona izo ikao ndo ya lazimu yafanye. Apvo woyi mrumishi wa hazi za sirikali. Hata leo hawaswili uka nge vice-président. Vice-président égale président. Keta so wari. Ndjahambia ukaya weyi mtrume, wala ndjahambia uka weyi nabii, djumwa ze nabii. Tsuhambia uka weyi mwanadamu, hama ndo wanadamu. Sha weyi mwanadamu ikao, hakantsi haishiya, haroha hende haono. Haishiya owarongoao walo ndani, haono owafanyao walo pvondze. Apvo ika izo, kazidjamsomesa ya ubadili izo ikao ndo zilazimu zikaye. Ewo wadjoka ubadili nda wala wawaswili yapvo, wapvuwa ze nyumba za nkatsa. Ewo wadjoka ubadili ndo warenga le dzina lahaho, walibala wenda woliza, owatsowa nduhuzo, watsowa Komori. Ewo wadjo ubadili ndo ikao leo, emaswila hahao, waka waswili yapvo, ndo fanya coup d'État, mndru arwe mndru hitswa, nge yatawale, ngamfikiri uka ze nda zikatsi yapvo. Alama uka ngapvo ra watsu rumana walio wandzo wavotewa, wao kwatsi ahaku wao. Ongo ahaku. Wahundre ndrazi, sha ika Wakomori kwadja wakubali yapvo kapvatsi zidjo wahundra. Ya alama yaka harimwa wanu watsuruma hata lo wandru wa mwando wandzo uke wande marais. Na woyulo usoni, wende lo ahaku. Woyulo lo ahaku. Hoka le gari ngalingi. Haukaya entsi hisa. Karitsi pvanu pvwa ulinda. Karitsu ulinda. Pvanu leo na maudu, emabadiliho maudu. Pvotasi, esuluhu maudu, enumano na mndru nandzane naye, pvatsike mwanadamu omana na mndru, leo, ba ramba ngarandzo, ritsanganyihe, ritsungue mndru. Nde kinyume, na ritsanganyihe, rionese twabiya shikomori, ritsike, ritsidorenga photocopie za wandru, wadingo udjimanisa no mana, hasibabu voti. Sisi Wakomori, sisi wanadamu ikao, ngaridjulanao emazina sontsi, wewe wanipvoze suala ngamudjuo, ngamdjo pvanu liyo, riliko mbela mele mi nawe, juzi hau djana. Apvo nge yapvo sitsi, si karidjumana, mbaba, sisi wandru wa utsanganyiha, rike pvadzima, rionese izo rizandzao. Basi eka Mamadu kadjarira ndrazi, apvo narambe ndrazi, bapvo, apvo za ndrongo za sulaju. Apvo hotangani pvafu mndru. Apvo hotangani pvafu mndru bo mbaba. Awono? Sha, msiba uwo wangu mi nawe, haukaya. Emaele, raya la djana, hele djaliko, raya la leo, yahe amani, pvo rilo pari mi nawe. Ila nde twamari loniyo, si rishindi ritungu ila. Ya, iziritsanganya. Apvo nge wandru hama ndasi, rilo pvadzima, harumwa shano ya dzima, rikontso pvadzima ramba zenda zatru. Si karidjumana, si karidjuvurana ha ndrongoo djizo, si uhohorana, ile na mrielewe mwananya. Apvo nge ngamina twama uka, ngodjo nelewa, izo nandza nihwambiye, nihwambiye uka, pvanu, utrangani pvafu mndru, rendo linda ritsahe mndru. Wa nyumeni. Wa nyumeni, yende yasome yadja yarirendeze, ngaridjo hwisa redja ziona, na izo Mngu natsizirende kamngwapvendze, na rikena mumi nawe rone mabadiliho. Risuluhu pvadzima, randzane pvadzima, rirudi rilemele mendji raha nayo rahala. Apvo djawabu yahangu ndiyo. Ngapvo suala la Komori la tsulidjibu, makandida hama Ashrafi, Mwanaesha, Mohamed Wadani, hena mndru harwa délégation hosiha, Mohamed Zani ketsi ahakuka usiha, no baki hunu, udo fanye kampani, la suala la Komori. Marahaba kwezi. Apvo ngamdjo mwambiyani, ya ukaya, kabla raha ndjenda, sha ngamdjuwa ukaya, omkuu hangu wa Farantsa, Europe, kedja kapvo ntsina ndrongoo nifanyao ha usaidia Mohamed Ali Soilihi. No tsi Mohamed Ali Soilihi bahi. Tsi Mohamed Ali Soilihi bahi, ngamwambioni bo mashababi sha, mi tsi ndo ta secret d'État. Sha ngamfikiri uka maraisi, baadhwi yahao wendji, ka ngona zilio au wazandzao, endja mwambe anu ka Ikililu, haka vice-président hadja pvanu. Haka handza retraite ndrongoo zahahe nafsi, sha zahahe na Komori. Nezo zika pvanu, za ndaye ne raisi wahahe, raisi wahahe haka Marekani. Ngono, apvo yalo mwandzani wangu. Ha, zono ka kutsodjeri zambe pvanu. Basi iyo nde hela he, owandru wawe ni mwandzani wangu, eka tsi nde yanitra upvirizo, ngono, uwo ndo ko uwo tsi mwandzani wangu. Apvo nge apvo, enge hanipara, hanambia, nimfanye, nidungane naye nda pvahanu, au rafanye ndrongoo, ndjadjo kubali. Ndjadjo kubali. Sha ngamwesheleyo, ya ukaya, eka ndo msaada, wa unike ntsi hangu, ndjasaza. Mohamed Zaini. Le kalima laho ya tupirizo ngapvo mwana ikao 98 ngadja kaya zolo na pvange bali ho dunge radio vote. Ehe. Ndo yakao tupirizo. Katsina kaya vumbulwa, mana nga mwana ulo na 17 pvayo katora kadja kaya zalo. Iyo kapvatsi mndru utsumdjuwa, e raisi kao, kadjadjuwa zo arendao, kadjadjuwa zo ndjibu. Itso ndo tsokana renge mvulana we rimtse pirizo. Ba mvulana we yendo onana no wazungu, abose ndo ka kandida kudjo votiwa. No, mi ndjadjo votiwa hasibabu mi udjuwa mzungu. Ndjo votiwa uka mi Mkomori. Mi citoyen Mkomori. Wakati unu rilo nuwo, ngami citoyen Mkomori, enu ulo pvahanu wandzo waone ze alama na dje pvanu nilio. Kudjo ziona. Mdjuwe ukaya pvanu rilo pvanu, pvanu karidjatrawa ma Gavroche, karidjatrawa uka renge citoyenneté ya kifarantsa, rido zunguha niyo. Carte d'identité ne passeport ya Komori. Uka ndjadjo djo proclamer indépendance, nirudi nitrawe. Tsi, pvanu nilio pvanu, tsi proposewa ne le préfet Maore. Basi ndjaona ndrongoo zanitaabisha, djabu naka udjibu e Farantsa nambe uka, pvala mi nde na proclamer indépendance, yapvo mdjo djo henda nambe tsena koloni. Kedja tokiri, apvo tsilatsa e faida hangu, tsamba ntsoenda Maore, hasibabu mi nde namba indépendance. Apvo nge apvo narike radhi, mdjuwe ukaya, pvanu rilio pvanu. Sha eze mbwana ngizo, ngaritsiko wana, na kariwanao Komori, ngamwesheleao ezadjiri. Nganyina président atulwa pirizo. Eti Said Mohamed Djohar, Mngu namrehemu. Nyinyi nyontsi, mashababi. Nyinyi parti politique. Ikao, ngamdjuo, izo mwafanya. Namnambiye mndru yarenga initiative ya mpareni, yadje yamwambe nuka, namsinye pvanu, rende ratowe président ulo pirizo. Namnambiye mndru we katsi ndami. Mi nde narenge initiative, napare ma représentants wa eze parti za Komori, ngapvo walo namo, ngapvo wahafa, o l'hôtel Hilton Paris, nehenda, namwambiya nukaya, waibu pvadja. Namsinye résolution iyo, rende rameye, owandru wafunge président ola, wampuliliye, yalawe La Réunion, yaredjeyi Komori. Wakati kao wasinyi, kao ngapvo wanadamu walo pvanu wazesheleao, Mi nde narenge initiative, mi nde naruma ye akili yahangu, mi nde narume mapesa hangu. E président mkomori yatolwa. E mniono tsidja tsamba apvapvo sa wadjusi wa mkontsi pvanu. Ndja zamba. Wala ndja mdunga nadja na mabaka. Apvo nike mba pulasi. Shi ndja mdunga. Sha mi watwani. Apvo tsika udjibiwa, hauka ini tasi ne djuwa tsende hazini. E telefoni yangu nakaniyo, tsika humpara directo pvanu yaka. Apvo ni sana mpara mitswa mangodjo ka ufumwa maudu. Pvahe shangaya, wo mwandzani wangu. Rika madéputé mi naye. Apvo rika utsabuha. Apvo wakati yanamba ukafa, kuangala ze ndrongo zadjo ukiri, tsizangalia. Tsihundru mba, mniono tsidja tsihundru mba ndo apvo bo mashababi. Kamdjaniona. Wala ndjerwa nkarwa, wala ndja undwa nyumba. Ngono, djo waundro ze nyumba, waundro e masasi ya nyumba, watajiri hao he ghafla. Ngari wadjuwao, ngari zidjuwao. Sha izo kazidjarihusu. Izo zihusu e sirikali. Eka leo harumwa daula, mndru udjo urenga ze mali za sirikali. Eka harumwa daula, mndru udjo utomwa daula manani. Hafanyeni tsula zifanyiwa. Haka karongoziwa. Hafanya kudeta. Hapuliliwa. Harenge shiliyo. Hende hantsi mahala. Ngaridjuwao ze milioni zilo harumwa ze banki za Farantsa za wandru maraisi wa Komori. Sha si kazidjarihusu. Apvo wenyi ndanyi, o wenyi nde daula, ika kwadja yatsaha watsi yatsahe, ngaridjo yatsahe si senturi djo ukaya. Suala, apvo ni wasulia. Suala la mwiso ra duwa za ratsuzisa wadjandza wendjeza, harumwa mahadisi rafanya pvanu, hobaya mpango. Naam, kwezi. Apvo ngarushiliya, suala wewe, rabidi keri huzisa, au message hindri na djandza niko wa Komori ratsuhunikayo waya. E message nkuu ikao, tsika handza rinike wa Komori, meza handani, mimi ngamrongozo wanama wandzani wangu, ikao rika madhwamana oharumwa e daula inu, mimi nao, ikao ha baadhwi ndo walona mo, ha baadhwi ngapvo walozirewe, sha mndru eka mwade katsuhufa, ngamwambiyo wanama ikao ndo walio o wakati unu, walio harumwa ze taabu wataabihao, he mabwade yahao, he ze hali zahao, ya djikurubisha usoni mwao, niwambiye uka e twamaa yahangu mimi nao, ndailawiyo, omkayo hatru karidja paro menya ndrongo, omkayo pvadzima hatru karidja paro parani aibu, omkayo hatru, e daula yahatru, nde Komori, rirwawa, rilimi, wandru wavunu, sitsi pvamwedja no wavuna, ngamzidjuo. Sha, kari wasuli yapvo, nga lazima niwaishelezeze. Niwambiye ukaya, eni saze ndrongo za djandro, zotso undra ndro andrwadji. She kazi djanayi, sitso done hasisi, mimi nao. Ha mziono pvanu nilo pvanu, haukaya, eni madjilisi yaremwao, ili rundre mapesa, si wa Komori ripvehe Komori, zila ndrazi zahangu, zila, ala nde mashauri nayahundra. Enge tsika karibu nao, labda ridjo hundra mashauri mandrwadji, rihundre mapesa, ende yafanye pare, ende yafanye likoli, ende yafanye msihiri, ende yafanye, sha ila nde ndrazi yo nayihundra. Mimi pvanu nilo pvanu. Ngamdjuo izo ikao ndo wafanyao wo walo iho. Apvo nge apvo, kayiri, watsilale, baishe uka ngwa wo wade hama ndami, wadjuhe, hauka entsi ila, kabla raha, kedja ndja manani, kabla raha, kedja rengeleya, sha ngiyo harumwa ze taabu zahayo, apvo rotso do vumbulwa rambwa, apvo pvoko pvanu wala ngwa una mongo wa pvanu. Apvo nge apvo, mnivumbuliya Hadji Bazi pvanu, mnivumbuliya le doyen Said Hassan Said Hashim, Muzawar Abdallah, ambadjuo wandru wao, wao ndo wanama raka pvadzima. Abdallah Halifa, ngo yapvo, Ahmed Abdou, Shadhuli Abubakar, owasango Ndzuwani, ekina Sula, ekina Afreta na Abubakar. Na mnyongohe, Komori tsi sombre. Na mnyongohe, eka ngapvo za hwamba mwambe. Ha wema, ha urengeza, ha hweshelezeza, ba entsi ngiyo na mashababi mendji. Na eka mashababi ngayo mendji, kamdja waonesa ze ndziya za udunga, apvo ngaridjo ka sisi wandru madhwalimu. No karidja paro ka madhwalimu. Apvo nge ngamina twamaa, ngamina mahaba nanyi. Ngamdjuo ka mze Busharafu pvahanu yalala Mbeni. Sha le shisho ngalidisao. Apvo mtsisaze, ya hwesheleza, ya utsaha ezilo na faida ne ntsi. Sha tsi nde zilo na faida na sisi, ikao leo si karitsudjua hata mndru ye undra hindru, ngudjo shifanyaje. Sha sisi wandru raumbwa mawatwani, na izo nde namna randzo rirohe hunu duniani, mhime, msaidie mashababi yanu, mwaonese za udunga. Mrwawe e candidature ya Mohamed Ali Soilihi ha mahaba, ha hishma. Dje namna rarwa Komori ba kedjakana karidjaona gashi oharumwa e Komori wakati rakaniyo, karidjaona dhahabu, karidjaona ndrongo, sha rikubali uka yontsi yoka indépendant. Apvo o wakati rambiliana ze sibuzi, ikao kapvadjadja wandru oharumwa entsi yahatru, wa udjambilia sibuzi hama ndasi, iyo narikubali. Apvo nariredjeye pvahanu yapvo, rirenge ula mdzororo ndirirwawe. Pvatsina condition, pvatsina uka ngapvo rizilindawo, itsondo uka yentsi yende ndro, wandru wake ndro, wandru wapvono walo wawade, izo ndizo nimwombao usoni mwanyu, na insha Allahu Taala ngamina twamaa ya ukaya ye mahaba yahangu mimi nanyi bwali mlahaili, ngadjo uritimiziza harumwa wema, hauka riumbwe namna iyo, wala karina paro ka matajiri, sha ngaridjo uka wanadamu bahi. Apvo nge apvo narihozwane ntsi yahatru, o wakati udja, ze ntsu ndapvaha, e mahaba leo, e suluhu leo, leo na maudu, labda Mohamed Ali Soilihi, ngaridjo udja piyo hahe dju, ili ye Komori indje ndziani. Izo ndizo niombao, na ngamina imani na mahaba nanyi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kum salama, shukran. Fikira ma raima na masalimu ye djakaza kifo mpango, rikandza holunga ndola ba mpango, suala au naswaha yakandza unike wanazidjana ikao wahimilia radio ya manda inu, fikira ya manda inu, no pvanu ndzo waswili, ili Wakomori weshiliyao ye radio yanu leo, au wandru manda anyi ikao nganya windji wapvoza matso, windji na expérience ya maendeleo harumwa matangazo ya dunia. Opvanu ikao fikira hindrini, au hisimu hindrini, au namna hindrini, wakandzoni kwa Komori, idunike wanike mvuyu, wanadjene ikao ngalo mshihao harumwa radio inu, wala harumwa masiwa ya Komori, au wale wale hunu, fikira hindrini, na naswaha, mana fikira hama hazila tabu zilo mwe Komori, sha ngwasanao, wafanya ntsida zahao, kiasi ukanga wana fikira yotsaha, awanese tabu zilo mwe masiwani, yani namna yokana mwenje wahao wa kinafsia, wadjuwa, halafu ngwatsaha misaada yahao, harumwa roti pia, halafu fikira hama rikandza holori bure bahati, ipasa mndru hama ndawe, sage, mndru hazi, mtaalam, donc, afikira ma, ngwana zindji zo rambia, idjo sababisha leo, mndru hama nda wanu, wendele hule. Marahaba. Marahaba mendji kwezi. Bo Mngu ahipvendze, haina ndrongo nyitukufu hama nda zinu, ngizo na faida hazo. Apvo holiho, e suala iyo, iyo suala ikao rihusu sontsi. Haukaya e mahaba ne marunda ya zinu mfanyao, zinu pia kazidja parihaniha, wala kazidja djo paro parihaniha, itso hapvo mlo na mahaba ne ntsi hanyu mwazaliwa. Apvo nge kamfanya ndrongo dja zinu, mwonesa surwawa ya mrengezo hama nda unu. Mdjitoleya djumwa urengeza le dzina ne mipango ya uhudumu ye ntsi yahanyu ya leo na maudu. Eza handani ndo humbesheleyani marahaba ya kiislamu, hauka sontsi maislamu montsi, e ya pvili, marahaba ya shikomori, hauka sisi Wakomori, sontsi, na ngaridjifaharishao hele dzina ilo, na umwambiyani ukaya zinu mfanyao zinu, zinu ngazidepaseo ze cadre ikao ndo rakao uzilinda na Komori. Hauka zinu mfanyao zinu, zinu ndrongo nkuu hakuu. Hauka ye technicité mwirumiyao, haudjuwa, mreliye, muunganye Komori ne Europe, pvatsina uka ngapvo intervention au ngapvo zapvira usoni mwa daula na daula na fulani na fulani. Zinu ndrongo nkuu kabisa, ikao ngamzishuhudiyo na urenga ushahidi wa uaminisa, uonesa Wakomori wanama, au uonesa Wakomori watso pvanu harumwa Europe yinu, ya ukaya na muhime, na ridjipviwe, na riheze beramu ya udjipviwa ya udjifaharisha. Haukaya, owana ikao, ndawo wafanyao ze ndrongoo zinu. Hautunga, hautwalii, haudjifundisa, ndrazi hama nda zinu. Zinu ndrongoo ikao, nge lazimu ike e daula yahatru, iwarenge odjumwa e mafuzi yahao, hauwabalia, hauwaonesa, hauwafundisa, hauwasomesa. Eka ze ndrongoo zinu ngwazifanyao, zinu faida zahe ntsi yahatru. Na apvo nge yapvo, haina watwani ikao haumbishiha hele dzina la Ukomori, ulo pvahanu, ikao kadjarambua ze ndrongoo zinu, nake hashiri yapvoshe marahaba, e mashababi wanu, wenyi utunga ze ndrongoo zinu, ngamwambioni, na muhime, imara, mpange, mtunge, haina izo ikao ndo mwandzao mfanyie ntsi yahanyu, na urenga ze ngao za kistaarabu, ikao ngazidungana nao, na zinu ikao ndo mfanyao. Mdjuwe ukaya, eka leo radio hama nda yinu, ihundru plasi nkuu, osoni mwe daula yahatru. E daula yahatru ihimi, hahwirwawa, hahwinika, haina msaada ikao ndo ulazimuo, uparihanihe, haurengeza ndrongoo. Apvo ngapvo faida nkuu, idjo uparihaniha. Hauka ngaridjuwao ze taabu, ikao ndo zilio baina he daula, ne ze daula zindrwadjina ikao ndo zilazimu zirisaidie. Apvo nge ika pvaparihaniha teknoloji ya mashababi wa kikomori, rawazaya, rawalela, rawasomesa, walo pvondze, no ndani wafanyao ze ndrongoo zinu. Unu fahari mhuu wahundre Komori. Apvo, insha Allahu Taala, ngamina twama ukaya, zinu pvamwedja neze projet ikao Mohamed Ali Soilihi, nge lazimu yazire matso raye dja waswili, yazidjuwe, hauka ngedjo mlazimu, ze ndrazi zinu, ne ze taratibu zinu, zike pvamwedja ne ze ndrazi zitsanganyao e daula, odjumwa ze servisi za tekniki, zipangao ze relation ne communication yahe daula ya Komori. Hauka haina wandru wotsodjitunga he namna yahao. Apvo nge yapvo, ika ridjitungu, wana wanu wafanya zinu wafanyao, apvo yo furaha nkuu. Haukaya, apvo déjà, risa riono ukaya, karidjara mvuza bure, apvo zila rafanya nizo rifanyao, heze famille, he malaho, he midji, ho wababa, ho wadzadze, ngizo na faida. Apvo nge apvo amo mdjini unu zadeni wa Komori. Heze ndrazi zinu, hauka inu radio ikao, zinu radio ikao, owana wa Komori wo hawao, ngwadjitungiao zo, na wowo ngwazirengao dhwamana, na nge lazimu pvatru, ze ndrazi zahatru, ne misaada yahatru, no mkodi ngoni mwao hatru, ili wafanye ze ndrongoo zinu. Ngazandzo zike hadhuri, haina pvahanu rilio, wo riwatekeleze, riwasaidie, riwaonese, riwafundise, wadjuwe e namna ye Komori ya maudu, wadjo hirenga dhwamana, izo ndizo, yo nde fikira hangu nimnikaoni. Shukran, hamu iso afikira hama, nga hama mada iyo iyo, afikira hama ye radio ya RTMC ilo Mbeni, ihundru ma zitrendwa ikao zifanyishiha harumwa baadhwi ya mipango yapvira, waka ulalika e makandida wontsi pia, re marais, re magouverneur, ula harumwa radio yinu. Halafu e marais wahidja, wakavumbua Mohamed Ali Soilihi, wamgwa hipvendza, wakamkirikite ila dhwamana yapvira. Halafu ika huna wandru, mapartiza wa Mohamed Ali Soilihi, wenda wakatsindzo mwenje, yaani RTMC, ngwana contrat wasinye, wena Comores Telecom, wanika mwenje, wahawo ngwarumiao. Idja baada e makandida wahenda. Usima suala, wa Mohamed Ali Soilihi, watsindzo mwenje. Wala mapartiza wende pvala, watowa autorisation, warenge téléphone, watsindza RTMC wa mwenje, bari Mohamed Ali Soilihi havumbula. Edja zinu, ngwa amini kwa ranu ngale koze, siasa Mohamed Ali Soilihi angwa mmenyelea, wala nundaye. Edja zinu, na swahindini. Ole mndru sage, yo niko na mada wanu, ilo niko nafasi yahe matangazo ya Comores, au nafasi yahe matangazo ya RTMC lo Mbeni, marahaba. Jawabu ndjo humnikani, eza handani, ndo humtsahani radhi, humtsahani samaha, hele dzina lahe Komori jimla, hele dzina lahe Hamahame jimla, hele dzina laho mdji wa Mbeni, odjumwa, aze mbi ikao ndo zadjiri. Hauka mi mdzima, eka ngami pvanu, Sha ala kulli hali, mi mndru wa ukoza, au mi mndru wa udjiviwa, eka pvadjiri ndrongoo ndjema zahusiana ne Komori, au zahusiana ne Hamahame, au zahusiana no mdji wa Mbeni. Hayini pvahanu wanadamu waliyo, wo kapvalawa taabu tsazila za mrambulano, kubaliano. Haukaya wanadamu ngwaona divergence. Sha eka kaya mwanadamu wa undjia harumwa ndrongoo, hata yazihundriye ndrazi ndjema haumbi, apvo ngelazimu wo wanadamu wake djumwa udjifikiria. Apvo ngezadjiri izo kwezi. Mimi, wami, hele dzina la Mohamed Ali Soilihi, ngapvo mtsahoni samaha, nyinyi wandru ikao ndo mwanambia ze ndrongoo zinu, hauka Mohamed Ali Soilihi ye tsi mwanadamu wa nkodo. Ye hama ndami, pvanu ngamdjo mwambiani mi na dzina lahangu nadjikaza, je suis un anti-guerre. Mi tsandza nkodo. Apvo nge, sha hunu duniani ngapvo wanadamu ikao, eka eza ulazimu zambwa au zirendwa, kwadja zundra ndrazi, wo tsodji bascule harumwa namna ndro djina. Sha ila tsi upvendza. Mwanadamu yetso do danganyiha, mwanadamu yetso do ndjia harumwa ndrongoo ikao kadjadjifikirani izo. Apvo nge apvo, amdjuo kaya hayina mndru ikao ze ndrongoo izo zende hata zimhondro. Uwo kadjapvendza, iho tsi wandza haye, hauka wo mndru wandzizo Mohamed Ali Soilihi, ya waswili, iho ikao ndo randzo rimwaswilishe. Apvo nge izo, pvamwedja nanyi, ngarandzo mke nyi na Mohamed Ali Soilihi, nyi wandru mfanyao ze ndrongoo zinu. Mumsaidie, mumbahare, dje namna ikao ndo wandru wadjina wambaharao hama ndasi. Apvo amumtsahoni radhi, yo nde za handani. Ya pvili, namdjuwe ukaya hayina ndrongoo zidjo henda hata ziwaswili, haunika faida omrengezo wahe daula ya Komori. Ngaridjo hima imara, hauzisaidia, hauzishangiria, hauzirengeza. Apvo namdjuwe bo mashababi mwenyi ze ndrongoo zinu kaya Mohamed Ali Soilihi ye kadjadjoruma mndru yadje afanye ndrongoo djizo. Sha izo taratibu ziparihanihao na wandru ikao kwatsu pvembea au kwadjafikiri odjumwa izo ikao ndo zifanyiwao. Apvo nge apvo namkera, mdjuwe ukaya e daula ila, ila ya hanyu. Zinu mfanyao zinu, zinu za hatru sisi nanyi. Apvo kapvadjadjo parihaniha wandru wadjo hima, wadje wafanye ndrongoo hama ndizo, hauka nde kinyume ridjo andza rizirengeze. Apvo nge apvo mi ngamtsaho samaha ya ukaya, hayini pvanu Mohamed Ali Soilihi yaliyo. Hayina mndru wishiyo izo nambao, ngudjo mtekelezi zazo, ya ukaya, ngarimtsahao nimke radhi, hauka ngarandzao mke nyi nasi, rimwaswilishe Beit Salam, apvo esa iyo. Ini yadjoka uzifanya, odjumwa zinu, yadje yake nanyi, mzambe mzirende. Ndjamba mke wandru wa parti ya hanyu naye, au mke wandru wa parti wa hanyu nami. Sha mke ma Comoriens, ma citoyens honnêtes, wadjuwa wezo mwandziza we Komori ya hanyu. Iyo nde ze ndrongoo, de militantisme ya mwanadamu, uka ye mndru fulani, osoni mwa ontsi yazaliwa. Apvo ndanyi, zinu mfanyao zinu ngazo ronesao. Apvo namke radhi. Mdjuwe ukaya, insha Allahu Taala, izo tsi ndrongoo zafanyiwa ha nkodo, sha izo ndrongoo yo djawabu bahi. Dje, djuwo namba demokrasi ya ndrenga ntrapvirizo. Ezadjiri ndri, zitsodjiri, comme ça, hauka ila nde entsi. Sha apvo ngamdjuwao ukaya pvamwedja neze, mweze axe nkuu, ikao Mohamed Ali Soilihi ngudjo wana nizo, nde délinquance. Haukaya ndrongoo hama ndizo, izo zotsolawa harumwa ze délinquance. Pvanu tsi nde délinquance religieuse bahi, neze délinquance sexuelle bahi, sha pvanu inu phénomène yaho binadamu. Apvo nge apvo, parmi ze éléments ikao ngamzidjuwao bo mashababi, mlo pvanu rirongoza nao, ze ndrongoo zinu. E délinquance isa irendeha, pvamwedja ne sumu, yangamizao e Komori. Na insha Allahu Taala, raye, ro wanawashe, ro wanaume, nge lazimu muhime, mwane ne délinquance, osoni mwe ntsi yahanyu. Hauka ila ntsi ntuntu, ila ntsi ya kiislamu, ikao mdru ngena mahaba yahe na mwananya, kena ukire délinquance irenge plasi kutsa ila. Apvo, harumwa mdji wa Mbeni, harumwa Hamahame, na toma nkuu ya ukaya emabani hangu walo harumwa zentsi izo. Wakalatsi ze mabavu mbali na mbali. Ngwazipviriliyao ze ndrongoo izo. Ngamdjuwao mashababi, kwezi. Uka pvale mila na ntsi, pvala lila pashe la ushingiya, hauziye délinquance. Haukaya homfanye ada, zila ndrongoo pvukao, ngazi lazimishao wanadamu wadofikiri, epvala mdjolola ndi, epvala mi nendi na mdjoka ulola, epvala ola lola, ndjalola. Apvo nge apvo, ngamdjuwao, ukaya, owandru wakalatsi ze ndrongoo zila, pvala ngwapviriliyao, e délinquance itsikaye. Apvo, parmi e délinquance, nda ila violence idjao ha ghafla. E violence ya ghafla yinu, nge lazimu mwane nayo, no wenyi ndanyi, apvo namfanye nizafanya, sha namdjuwe ukaya, e Hamahame ila tsi ntsi ya nkodo, omdji wa Mbeni, ila nde meli nkuu, ipvahizao e amani ne salama yahe Komori, no Hamahame, ne lesiwa la Ngazidja. Apvo, eni mdru wa udjifaharisha, yambe uka, mi Mhamahame, mi Mbeni, mi Mngazidja. Apvo, nge lazimu yahafadhwihe, insha Allahu Taala, namkena twamaa uka kamna udjitsa, sha ngapvo wakati na wakati ze ndrongoo zo tsodohenda na urudadi ngoni. Apvo mimi, ezabaki pvanu, ngamrontsizo, wandzo wadjuwe, e RPC, nafanye ndrazi, yende Mwali, Mwali ngwao yapvo, yende Ngazidja, yende Paris, ngapvo walo Paris, kina Mahamudu Ali na Binatamu na Kijimbani, Watsambalai ho, ngapvo wasaya walo ha secrétaire général wo technicien supérieur ulo Niger. Kwende swafi yo, bapvo parti hama ndiyo tswa mwaka etswa andzihwa. Ha? Parti lo na mdru ndo ndesa avion nda ndo. Itso nde hangu. Apvo ngamwona ndo kama ndizo ka, sha iyo délinquance, apvo ngapvo wandru waona uka ngwaona mba faida yawo, watsandzihe, tsandzihe bapvo, ngose weye hidja ngudjo amba mrengo mbapvi, mi ntsuhandza mimi. Ono, eka nge lazimu nirumishihe Komori, hauni kwa bahasha, apvo salimna, apvo ngapvo zazidi, uka, apvo kapvatsi za parihana. Ka izo kazina paro ka tsena kamgwapvendze. Na izo ngaridjo uzitowa, kazina udhuru mwanadamu. Ha, ngaridjo uzirantsiza walazimu wakenizo sha, entsi ngedjo urengeleya, hasibabu Mohamed Ali Soilihi, kamgwapvendze. Marahaba mendji, washilizi watukufu wa RTMC, marahaba mendji, washilizi watukufu wahe ACMC. Zilera zili kamili ndizo rarumia harimwa mpango wahatru usiku wa leo. Kama lada mipango ripvitsa pvanu ndo mpango ikao uhomo sha udja na marunda, apvo nge zilera zili ngaradjo shinda urinike renge ya ankili ulo nayo, randzi ndo wakati ka mzalani ho haho, mdje mrenge indépendance hata na pvaha, sha ngarombo Mungu Mohamed Zain, urikubaliye ke radio yinu ndo handru zaho, hena wakati udjo ka hutsaha, hele gao la uheza ye Komori, hele gao la uheza owana wa Komori walio Farantsa, uribuliye milango, ba ngarihwandzao zindji, he tarehi yahaho, ho mnyeshi haho, ho mtsango ye Komori, ngodjo mangoni mwa wandru ikao wadjo tsanga harimwa RTMC, ligao lahaho ngilo muhimu, no wa Komori, hususwan, nde ila fefu yahaho, wakana nyora yahaho yo ndo huishiliya, apvo nge neke pvanu wasa wahundro pvahanu, pvo huishiliya, apvo wadjo kana mo wauone, rao, rao, rasi, eka mgwapvendze. Wassalamu alaikum, nyasuya yahaho, engwa wena ye micro. Marahaba mendji, apvo, bo Mngu ahipvendza, tsidjiviwa halisi he suala iyo, ngamdjuwao ukaya mimi mndru mwendza mahaba ya ndrongoo djezi, sha mi na mihono mifupvi, haukaya mi tsina ntsida tsa zila za udo tsapvusa mali, na ili nasaidiye ze ndrongoo zinu rangu pvanu, hele dzina lahe Komori jimla. Sha ngamdjuwao ukaya rangu pvanu ye roho yahangu nge paranyihanao nanyi odjumwa zinu ikao ndo mzifanyao. Basi ngapvo ndrongoo pvukao ndjo djiviwa. Hapvo yakaya ze ndrongoo zinu, zinu ndrongoo pvukao, zinu mwambwa handani. Zike zinu ndrongoo makhsusu. Zike zinu ndrongoo pvokao haina mwanadamu ikao ndo urishiliyo. Ngudjuo he taratibu yahahe ne akili yahahe, izo ikao ndo rifanyao. Omko mimi nanyi, no mko mimi ndami na owanama wandru wadjina, rike pvamwedja nanyi, iyo bo Mngu ahipvendza zisa ziparihaniha. Sha ngapvo zasaya, ndjo humtsahani. Hauka haina ndrongoo zidjisao rasmi, ngatsingo handza zikena mwinyizo, hauka ine ndrongoo zitsona mwinyi, izo yotsoka hambwa msabala, msabala wo msankado. Apvo nge apvo unu tsi msankado unu, indrongoo za kweli, zilo na faida. Basi ndjo mmombani, mke mrenge bavu dzima lahe Komori, mlinike e siège yaheze ndrongoo zinu. Kao ndjo mrani ndazi, enge radio inu, mwi place oharumwa e Voix du Nord yahe Ngazidja, ili mdodji apviye udjumwa le bavu ilo, haurongoza owakomori, hausomesa owakomori, haurandazi ye Komori, ena mndru djoka huitsaha, yadjoka, ngamwendo na atsahe Voix du Nord, nambe zintabishao, nambe zindjibiyao, nambe ezitsohwenda, pvatsina uka ngurendzezwa nvuu, pvatsina uka ngushangaziwa, ye radio inu ike radio libre, démocratique, ikao ngedjo kubali, hauishiliya, sha tsi masafihi, tsi madelenka, ndazila namwambiyani. Sha ike wandru wendza akili, walona za umwambiyani, walona ndrongoo za hwambiya owakomori, wapvire usoni mwanyu, hauka ngamumrambuoni nyinyi, wandru ikao ndo mwanirenga pvanu ka, nyi wandru mlona akili ilo hadjura ne yangu. Sha, ngamdjo wana hata yangu ike bani yanyu. Hauka mi hwandza upvadzima, mi hwandza mwishiliano, mi hwandza ndrongoo zidjisao, mi hwandza uaminifu. Apvo nge apvo, izo zontsi piya, izo ndrongoo rafundisiwa, razifundishiya harumwa entsi yahatru. Mimi le palashio lahangu, likoli ya handani yahangu, ngamzidjuwa mashababi, ndo mdji wa Mbeni. Ni mriandzi wa mdji wa Mbeni kapvatsi hama ndami, ngamzidjuwao, mi nde mwana. Ngono, wezaini mwe masuru hawa. Uwo, apvo uwo député nde akaunikwa izo zontsi. Apvo, na izo, apvo mi ndjakana ndrongoo tsa zila maksu, sha mi nerumwa mi tsohwenda. Eka tsende, tsibale djawabu tsidjaniyo, uwo uaminifu. Basi apvo izo ndeze ndrongoo nombeleyao wanahe Komori jimla. Ena mndru djo nikwa dhwamana ya itekeleze ha mahaba na sheo, yahundre efaida hayo, pvatsina uka ngapvo zidhuruo osoni mwe ntsi. Marahaba mendji, na insha Allahu Taala, rangu pvanu leo, ngami mi nanyi, ngamdjo mdjuani habari, neni zidjoka, na mundjuze, hau mundrume, haina ndrongoo mwandzo mundrume, ngamdjo rumishiha, wala kapvatsi problème. Marahaba, salamu alaikum wa rahmatullah. Marahaba mendji washilizi watukufu wa RTMC, marahaba mendji washilizi watukufu wa SMC, mwana ulo na maha 17 pvaha utsudjuwa Mohamed Zain, undo doyo, baada Mohamed Takia, harimwa libavu la maha 47, ndaye, ukaya, uyu nde député wa mwando yalawa harimwa ledjera la maha 47, apvo uyu ndo taya, baada Mohamed Takia, ndaye, apvo nge, ngarombo Mngu ze taya zinu, ziunishiye, ezidjao, rasi.